Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi, beungéh nyoe. Halo. Kata Rasul, "Assalam ismun min asma'illah." Salam adalah satu nama daripada nama-nama Allah. "Fafsyu bainakum," maka sebarluaskan olehmu di antara sesama. Jauh-jauh aku datang dari Bayu. Tepatnya malam nyoe berada di Gampông Ulèe. Hah? Ka keu gampông nyoe ju. Ketika kuberi salam, cuma sedikit yang menjawabnya. Apakah tidak berkenan dengan hadirnya saya ataupun merasa kecewa? Yang dipoto berbeda dengan yang asli. Leubeh gron bak foto ketimbang yang asli, ya. Kukirimkan sekali lagi salam. Mungkin ada sinyal di sana, bukan salam yang kedua, tapi salam persahabatan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meugram-gram bulée watée meunan nah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, neujadikan jamaah kamoe bak malam nyoe sebagai jamaah nyang Droeneuh rahmati. Amin. Sebagaimana kamoe meusapat bak teumpat nyoe nyang berbahagia nyang lagée nyoe rupa, ya Allah, beuneupeusapat kheueh kamoe dalam syeuruga Droeneuh bersama junjungan baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun geutanyoe hana tangieng Nabi, dan Nabi hantom pernah geungieng geutanyoe, tapi dalam doa Nabi ada kita. Ketika Nabi geunak woe bak Allah geutanyong, kiban teuntang keuadaan umat lôn. Watée Nabi dalam keuadaan lahir beuntuk sujud, nyang peurtama sekali terucap, "Ainal ummah?" Bagaimana dan pat umat lôn? Besarnya cinta Nabi kepada kita, mari kita sama-sama membalas dengan memperbanyakkan selawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umi dan ayah sekalian, suasana geutanyoe malam nyoe lupi, ka lhée malam, beuklam lôn ceuramah lam ujeuen, awak deungoe bulut, awak peugah bulut. Tapi iteumé dakwah 2 jeuem siteungoh, malam nyoe hana ramé. Meusapat ngon aneuk dayah, tapike awak gampông, padahai aneuk dayah. Tapi hana peue-peue nyoe ka hi awak gampông. Aneuk dayah ka jak woe lé, lé krek deuk tinggai. Rab hana seumangat kupeugah bak droeneuh. Kami tidak butuh orang banyak, tapi yang kami butuh orang yang setia. Malam nyoe hana peureulée le, adak lagée le bidan lé. Tapi nyang peureulée taneuk peugah, ureuëng nyang seutia beusama lôn malam nyoe. Rasulullah hana peureulée le watée nyan. Padum droe sagai sahabat nyang seutia, akhirnya Islam berkembang dalam kurun waktu 1447 Hijriah. Arti jih peue? Keucintaan nyang geutanyoe tanom keupada sesuatu, rasa cinta nyang geutanyoe tanom keupada Rasulullah menyemarakkan hari kelahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasbi. Rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama-sama mau. Hana pahala teuh. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Bèk lé lagèe nyan tayue Nabi deungoe. Bèk lé aneuk miet meumat, meuyah deungoe. Teungoh geuduek meugroe-groe. Teungoh geuduek i luwa idéh kan. Ka kheun lom, ka kheun lom, ka geuteungoh ulom. Geukheun lom. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Hai. Na teudeungoe doa peungaséh. Ya? Beutôi ya Allah. Nyan doa peungaséh. Miseue teungku lakoe lôn brôk akai. Su geuh teumbôh u langèt. Ureueng tari. Tapi kok krek ureueng. Nyan kan neucok aju ie saboh glah. Oka glah droe. Neucok ie saboh glah neurajah, tantang pura-pura, tapi nyoe praktek aju. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Nyan apa kata? Biet-biet kamoe pura nyoe. Ya Rahman, ya, 10 goe, 63. Ya Rahman, ya Rahim. 60, 60, 60, 60. Ka. Alèh nyan neupeuduek ateueh meja, geuwoe lakoe. Hai. Hantom nyang kaka lagoe. Nyoe pih jeuet kana jieb. Geucok lakoe meusti geujieb, geujieb. Ha, geujieb dia, geujieb. Bismillahirrahmanirrahim. Hai pane u nyong tamamé. Ka geujieb. Teungku, hana ubah. Aleuh geujép atra ié neurajah hana ubah. Neurajah lom ulah. Tan keu pura-pura. Biet-biet nyang ubah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Neupru lam ulah. Geumanoe hana siubah. Insya Allah ubah. Pajan? Até ka maté. Até ka maté ubah keudroe. Hana lé ureuëng ka maté. Nyang saboh teuk doa peungaséh. Ilôn lôn mamai sabe nyang sampai nohak mantong mamai. Ya, beutôi lôn peugah. Karena Yasin Fadilah. Na Yasin Fadilah na? Ayat that ureuëng droe. Nyan amalan para wali dan amalan ulama-ulama sufi. Lôn beramal dengan doa Yasin, dengan Yasin Fadilah, nyang hinan ka geuikat dengan seulaweuet ni. Tapi kan, bak teumpat gampông-gampông ureuëng na sihé, insya Allah alih. Ngon seulaweuet Abon Buni, seulaweuet nyan raja seulaweuet, lôn mamai. Dua boh amalan nyang lôn amai, insya Allah gampông nyan barokon hana beuet, soe nyang seumeubeuet inan Al-Mukarram beubinoe raya teungku. Al-Mukarram. Kon Al-Mukarramah, Al-Mukarram. Watée geujak meunoe, hai, meunoe bèk geujak. Nyoe kon pura-pura lôn peugah. Tapi insya Allah, lôn peugah bak droeneuh mi dan ayah sekalian, lôn uroe nyoe bak gampông nyan lôn seumeubeuet ka 8 thon. Hana sapeue. Ha, nangis. Peue doa engko? Ilôn Yasin Fadilah nanu. Karena Yasin Fadilah saboh doa. Nyan doa peungaséh. Ya man yuhyil 'idhama wa hiya ramim. Ahyi ruhana wa mahabbatana fi qulubi khalqika ajma'in. Innaka ala kulli syai'in qadir. Wahai yang menghidupkan tulang belulang, ahyi ruhana, neupeuudeb roh dan jiwa lôn, fi qulubi khalqika ajma'in, dalam hati bandum-bandum ureuëng meuiman. Innaka ala kulli syai'in qadir. Soe nyang ngieng keu geutanyoe galak. Makna galak hana benci ruman lôn peugah bak droeneuh. Ilôn nyan lôn mamai lôn peugah bak droeneuh. Bukti jih malam nyoe troh u gampông nyoe. Itong ku. Abi Mum geutelepon lôn sang, watée lheueh geujok jadwal, 6.50 goe geutelepon lôn. Abi Mum, Mum Syik. Na 50 goe geutelepon, tingak keupeue galak keu droe, peue rindu keu droe keu Abi Mum, ataupun peue yo teungku han kujak. Lôn tanyong meunoe bak Abi Mum, peue telepon lôn ka 10.50 goe seulama nyoe. Rindu keu droe teungku. Rupanya ban meurumpok i kamoe kan, hanjeuet tapeugah. Tantang kamoe thon kamoe turi. Nyoe, kira-kira malam nyoe neungieng kan? Lôn ngon poto soe kron. Bèk tuléh hana buku lagak poto ka nyoe. Nyoe, hana lagak ureuëng teungku, memang hana. Tapi lôn tanyong bak Umi, tapi ingat ya, tapi walaupun hana meuhati deungon lôn, tapi bidadari saya selalu menunggu di rumah lôn. Ipreh sabe rumoh lôn tanyong, "Umi, droeneuh pat galak na keu lôn?" "Hana galak lôn that-that barokon di lôn, keupeue neutem kawén ngon lôn?" "Kungieng droeneuh ureuëng seumeubeuet, peuceuramah, dan ureuëng na ibadah, maka ilôn galak lôn keu droeneuh." Jibeudôh bulée kok droe ku. Ngon bulée kok udah dakée ngon cot bulée kok droe ku. Ya, maka bukan tampan yang diharapkan, tetapi budi pekerti akhlak. Neungieng ni. Maka malam nyoe, lôn tuan troh keunoe berjanji ya, Umi, dan droeneuh bandum jangan beranjak sebelum acara selesai. Neutem? Gét dakwah, awai ureuëng dakwah gét ketimbang ureuëng deungoe dakwah. Meunyoe hana gét dakwah, awai ureuëng deungoe jak woe. Maka malam nyoe lôn usahakan beugét dakwah lôn. Beugét. Meunyoe bit droeneuh awai woe, ikée ku grup. Ratna kubrôk. Udép moto wak woe jih. Mah na seudeukah teungku, geukirém lé imum syik di likot. Na deungoe imum? Halo. Meunyoe lôn panggil halo, ibu jawab apa? Hai. Ka. Nyoe ka siap nih. Yang terhormat Abi Imam Besar Masjid, kepada Teungku Imum Gampông, Bapak Geuchik, Muspika, dan gurée-gurée bandum, dan seluruh para tamu undangan, wabil khusus kepada para pemuda dan para pemudi sekalian. Halo, neungieng mi? Hai. Neungieng malam nyoe bungong ikeue lôn luar biasa. Bunga ini bunga palsu ataupun bunga asli? Bunga palsu. Tapi cintaku bukan palsu, tapi asli. Begitupun cinta Nabi kepada kita. Aneuk muda, lôn dapat memberikan apresiasi kepada kalian. Itu yang sangat luar biasa. Malam nyoe aneuk muda jipat ka geumat céléng. Ka geumat céléng, siat treuk geubeurangkat jak mita sumbangan. Peue nyang na neutiek laju. Neuseubiet hana sapeue na, bak takue beugeugantung, neutiek laju hana masalah. Meutueng lé kamoe. Ya. Neujak laju aneuk muda, meunyoe gohlom geubi, bèk neugeusé. Beuh? Bèk neugeusé, neuduek inan. Ha, beutôi hana neupujoe. Neuniet keu ureueng syiek nyang ka woe bak Allah. Geupreh lé ureueng syiek, peue na ikirém lé aneuk lôn malam nyoe. Bunoe jimeukhanduri maulid ipajoh sama-sama. Ilôn malam nyoe peue na. Ha, ka. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, pemuda-pemuda yang tampil di garda terdepan adalah pemuda yang peduli dengan persatuan dan kesatuan. Halo mi, lôn kon lôn peugah bak droeneuh. Pidie nyan dakwah rata gampông na. Pidie. Aceh Utara, Aceh Jeumpa, dakwah le hana. Na makna dakwah Teungku seb raya makna terciptanya persatuan dan kesatuan anak muda. Maka aneuk muda meusapat keunoe eunteuk, peumain klik mik, kadang-kadang lagèe bunoe jih mantong, eunteuk rayeuk keudroe. Storing nyang hana peue, lagèe bunoe ka jeuet. Bèk neubarek lé. Maka anak muda akan bersatu dan kompak ketika na acara nyang lagèe nyoe. Syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini pemimpin di masa akan datang. Neungieng aneuk muda Sigli leubeh kompak daripada aneuk muda dan teumpat laén. Pakon? Awak nyoe na acara nyang lagèe nyoe tiep thon. Lah tiep thon lagèe nyoe acara na dakwah, hinan jipeusapat aneuk muda dan jipajoh makanan nyang peue nyang mungken, itie kaméng ataupun itie leumo, jimeusapat teungku-teungku sekalian. Maka saboh teuk kita patut memberikan apresiasi kepada para pemuda yang sangat luar biasa. Lôn tanyong sikrek teuk, panggong nyoe keu soe malam nyoe? Halo mi. Lagèe ureueng roh-roh kok. Panggong nyoe keu soe malam nyoe? Keu lôn. Seandai jih hana hadir lôn, na keucewa malam nyoe? Keucewa. Pakon hana troh linto? Neungieng malam nyoe, oma, hana meucue kuingat. Lagèe peulamin janda. Kôb lagak laju peugah bak droeneuh. Maka lôn dong ka bunoe ka sang sidroe kuh sang tinggai keuneuk ék linto barô lom. Walaupun malam nyoe hana dara barô di sampéng, tapi lôn ka jeuet keu linto barô. Dara barô pat di luar dan diyueb menunggu saya selesainya dakwah nanti. Neupatéh mi dan ayah sekalian, walaupun lôn ngon droeneuh hantom pernah meurumpok, neupreh neusaba siat meusijeuem di teungoh, sang-sang ka that treb tameuturi. Pakon? Hatimu dan hatiku tidak ada jurang pemisah. Ha, neungieng siat teuk. Nyang pokoknya lôn ngieng droeneuh hana benci, droeneuh ureueng agam neungieng lôn hana benci, insya Allah neupatéh, neupatéh, Sijeuem siteungoh lôn peugah haba, 15 minét siat teuk lôn peugah haba, lôn ngon droeneuh sang-sang kot treb ka meuturi. Ha, neungieng, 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 neungieng siat teuk. Hana lôn hana beungéh keudroe. Teungoh peuratoe nyan, oh, droe hana gak kai cit. Beuneupatéh dakwah malam nyoe lagak. Bèk jampok droe nunggu ka. Memang lagak dakwah malam nyoe nyang lôn peugah masalah agama, masalah kelahiran Nabi Muhammad. Kira-kira na gèt dakwah? Gèt, peue hana gèt? Man nyang jak woe laju hana gèt pidato Teungku Mus Mulyadi. Kon pidato hana gèt, ulèe ka rusak. Teungoh gob peugah haba, teungoh woe, ulèe ka rusak. Maka malam nyoe soe nyang awai-awai woe kalau Allah habéh pidato nyan ulèe karu beutôi, hana dakwah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Hadir geutanyoe malam nyoe bandum ngon kasih sayang Allah. Allah hana geubeda-beda hamba dari segi rupa, pangkat dan jabatan. Yang termulia di hadapan Allah hanyalah mereka-mereka yang beriman dan bertakwa. Hana geungieng lagak lé Allah, hana geungieng kaya lé Allah, hana geungieng lé Allah cantik dan tampan, tapi fi qulubikum wa a'malikum. Até nyang jroh, amai nyang gèt. Nyang ka troh keunoe bandum nyoe raga ék. Nyoe raga ék. Raga ék. Nyang ubeuet badan ubeuet ék. Nyang raya badan raya. Ha, nyoe keu. Tiga tu. Nyang ubeuet badan ubeuet. Nyang raya badan raya. Na nyang ubit badan raya ék. Na, awak duek bak warong péh batèe, ék 3, ék 4, ék 6, ék 1. Beu-beu raya tu ék. Maka neupatéh, hana neupatéh neubuktikan malam nyoe hanjeuet sombong, bandum-bandum raga ék. Taék u glé, takoh kayèe ék. Na kayèe ék. Ukeue keu ciprèk, cabeueng keu barang. Meurunoe pih han, seumbahyang pih bèk. Peulikak raga ék sampoe án tuha. Deungoe keunoe, lôn tanyong droe seuôt. Nyan raga ék bukon? Keunoe ngieng. Nyan peue ék? Ék ulèe, kalau bahasa keren ketombe kang. Nyoe peupah kupiah lé bèk tinggai. Kang. Tatreun keunoe bak mata, peue ék? Ék mata, nyan ék bukon? Tajulok lam idong, peue ék? Ék idong, ya. Tawét keunoe bak punyueng, peue ék? Ék punyueng. Kutanyong bak ureueng droeneuh. Tanyong bak ureueng droeneuh. Pakon ék punyueng, rasa ék punyueng phét? Bèk lé, ék punyueng peue phét bukon? Oh, hom cit phét. Pakon ék punyueng phét? Nan tukon. Allah sayang keu geutanyoe ék punyueng geupeugah phét. Seandai jih ék punyueng mamèh, singoh beungoh tabeudôh meukeureumeue sidroe. Ya seutôt nyang mamèh, ya. Nyan bukti Allah cinta geutanyoe. Pakon ié mata masen? Pakon? Ié mata masen ubena makhluk nyang jitamong lam mata geutanyoe, igeusé u sampéng, han jiteurimong binatang-binatang nyang jitamong broh-broh lam mata geutanyoe. Ka. Nyoe peue ék? Ngieng keunoe lé, nyoe peue ék? Ék igoe. Nyoe lhèe uroe hana tasikat igoe, teupeuleueh teuh gob, rubah gob, pansa gob gob. Nyoe, ahli nyan tatreun keunoe bak takue peue ék? Ék takue. Taculok lam geutiek peue ék? Taculok bak ujong ukèe peue ék? Tatreun, keunoe ngieng, keunoe ngieng. Tatreun lom keunoe bak pusat. Nyoe treun laju peue ék? Ék pusat. Tatreun. Pakon lewat droe? Malèe di siah hana peugah hai. Tatreun keunoe bak ujong aki peue ék? Ék ceumeu. Ka, kaedah ék jeumeukam aleueh cungke wajéb ciom. Ya, tanyoe ureueng agam keunan meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kieng maté. Nyang keujeuet hana pumbo, bandum beuraga ék. Adak lôn beuraga ék. Soe khieng bangke manusia ngon bangke ureueng? Hana meunan simak dah. Tiga teuk udah ya. Soe khieng bangke manusia ngon bangke ureueng? Ha. Na simak dah toke kamoe, kamoe peugah apa? Bukan. Soe khieng bangke manusia ngon bangke binatang? Khieng bangke manusia. Soe yo teuk bangke binatang ngon bangke manusia? Jinoe contoh, geupeudong leumo hinan ubé raya, maté ka 15 uroe. Ulat ubé raya. Jadi geupeudong teuk leumo hinan, meunoe peudong, eh? Meunoe peudong. Poh 3 malam tajeuet lewat dah. Peue ya dah? Tajeuet. Peue ya dah, jak aju kok ngieng bèk. Tatrok idong. Ya kan? Tatrok idong. Malam nyoe linto droeneuh bunoe meuninggai, hana geutanom malam nyoe. Singoh geutanom. Ci tunyok jaroe lam kawan soe jeuet éh ngon linto simalam teuk. Seutia that-that. Oh, nyang geujak that-that cemburu maté. Ka, soe tajeuet éh ngon linto malam nyoe simalam teuk singoh beungoh geujak tanom. Soe jeuet éh? Hana bèk peugah nyan. Meunyoe biet beuho taéh kan, ya deungon taéh malam. Poh 3 malam dah jingok ni. Ipot ija lé kipah ngen kan. Ipot ingat deungon kau dia gelong. Ya, alèh nyan deungon taéh malam, taloe nyang ikat bak jaroe teuploh. Hup rot di pruet tayong. Teukeupak tu. Tanyong bak ureueng droeneuh peue jeuneula seutôt peue pintoe. Pat pintoe meudeuhah dan jeuneula ka udeb lom tu peuluang. Bèk neujak peugah nyan. Nyoe, meunyoe seandainya malam nyoe geupeuduek manyét saboh hinan, hinan geupeuduek hinan. Meunoe geuikat nyan geupeudong meunoe. Meunoe geupeudong. Ci tunyok jaroe lam kawan nyoe soe jeuet lewat. Sudah beudôh meunoe. Talewat. Nyoe beu, nyoe kuat beuroe. Meunoe dah. Meunoe dah. Taneuk lewat, beutôi-beutôi dan lewat. Ban dan lewat. Dah, begitu. Barô nyan kupeukejut, pikée kèe hantu dah neupue lé. Ya, han tajeuet. Ya, dan that-that. Nyang geujeuet bèk peugah droe hayeue. Geutanyoe bandum jeuet keu bangke. Tapi nyang tersisa fi qulubikum wa a'malikum, hati dan amal. Nya kan, Mi? Hati dan amal nyang tinggai. Laén hana tinggai. Maka malam nyoe, geutanyoe tapeurayeuk kelahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn tanyong. Seucara nur soe awai lahé Nabi Muhammad ngon Nabi Adam? Awai lahé Nabi Muhammad. Seucara jasad soe awai lahé Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Awai lahé Nabi A. Soe tari Nabi Muhammad ngon Nabi Yusuf? Tari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad barô geuploh tari Nabi saboh hijab. Sikureueng boh hijab teuk lagak Nabi lam syeuruga tangieng singoh. Kôb lagak Nabi geutanyoe. Alheueh nyan Nabi Yusuf di donya bandum ka geuploh hijab lagak, maka deuh lagak Nabi Yusuf ubena peurumoh meuntroe di nanggroe Mesir, watée ingieng Nabi Yusuf teungoh jisek bak mamplam teusie jaroe. Nyan ban lagak Nabi Yusuf. Zulaikha cinta kepada Yusuf dan menjadi awet muda bertahun-tahun cinta Zulaikha kepada Yusuf. Ka. Lôn tanyong sikrek teuk bak silap mandum. Soe lagak Nabi Yusuf, neusimak beugöt bak salah seuôt. Soe lagak Nabi Yusuf ngon lôn? Hah? Soe, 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 soe? Lagak Nabi Yusuf. Soe lagak lakoe droe ngon Nabi Yusuf? Ha, neupeugah laju i glông, neupeugah laju. Teutap lagak Nabi Yusuf. Maka malam nyoe tapeurayeuk uroe keulahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesuai lagée gurée peugah bunoe, lagée gurée peugah bunoe. Hana bid'ah. Awak iri sagai dan nong teumpat nyoe. Pane bid'ah geunteut dipeugah. Hai. Na galak tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad? I teungku bunoe dua boh gapo lagu, ilôn gohlom. Ilôn malam nyoe na lagu, na lé cut siat teuk panah aju meuradroe. Gét aju-aju bèk yo na. Nyang bèk neuwoe, nyan woe putôh. Nah, neungieng lagu lôn. Na saban lagée lagu teungku ureueng nyoe. Meunyoe su cit ka lagak su lôn. Pura-pura, pura-pura. Kita sama-sama suka. Nanti mak ilée, dan peugah lagak-lagak. Kita sama-sama cinta, biar saja orang lain bilang apa. Kita sama merayakan hari kelahiran Nabi. Biar saja si Wahabi bilang apa, biar saja si Wahabi bilang apa. Sama-sama kita bersama menuju surganya Allah, akan bersama dengan Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul budur, misla husnika ma ra'aina qattu ya wajha surur. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Ya. Alah. Hai. Ulang tahun Nabi Muhammad jih beugöt. Ulang tahun droe jih, ulang tahun aneuk tiep uroe. Bèk lé nyoe kaedah matematik. Meunyoe aneuk manyak sithon ulang tahun, padum krek lilin? Sikrek, kan? Meunyoe 2 thon, dua krek. Meunyoe 3 thon, lhèe krek. Meunyoe 60 thon awak ulang tahun, padum krek? Hai matematik nyoe, 60 krek. Nyan tiep malam, tiep uroe, "Happy birthday to you." Tuyul ulang tahun. "Happy birthday to you." Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya kita semua, kita semua. Awak yub na igoe. Maté lilin sabab na igoe. Ci neubayang awak yub hana igoe 60 thon. Igoe ateueh hana lé, igoe yub tan lé. Watèe takheun, takheun, boh mamplam, boh pampam gitu. Meunyoe takheun, "Hana jak wak, jak bak Toto." Kan dokto lé Toto. Meunyoe tapeurunoe ureueng ka kleuh, meuntang ulang tahun, nyan jeuet. Wah, kheun, udah kheun. "Innahu kana tawwaba." Ulang, wah. Heeh, ka jeuet. Igoe han sapeue. "Innahu kawat tembaga." Tembaga. "Inna shalati wa nusuki." Ulang, wah. "Inna shalati wa Suzuki wa Yamaha." Hana lé, ma meunyoe dum nan, nya ka kamaén nyan. Heh. Geusé. Duek keudeh. Bèk yo, gok kuhi hai lôn. Hai. Meunyo awak ulang tahun 60 thon, wah, yuk, wah. Ini. Lé geuyue. Hana teubiet su. Lé geuyue. Hana maté lilin. Nyan jeuet ulang tahun. Ulang tahun kelahiran Nabi Muhammad nyan jeuet. Hai. I Waila ideh daerah Meulaboh. Kon lagèe Maulid geutanyoe. Maulid geutanyoe beuna lhèe boh, boh iték kan. 10 boh, boh iték, bungkôh-bungkôh inan. Hana. I Waila lôn peugah bak droeneuh, oh ma, cukôp gawat Maulid. Neulok bak YouTube sigoe. Maulid di daerah Meulaboh Waila. Alah. Luar biasa. Hinoe hana. Paleng hayeue sie kaméng sagai, sie leumo sagai meudua boh. Tanyoe lôn peugah bak droeneuh, lôn tanyong, na cinta keu Rasulullah? Cinta, beutôi? Ha, meucin woe u rumoh kan, "Ya Rasulullah, lôn cinta keu droeneuh." Neupeuduek apui neumat laju, neucit peuduek jaroe dalam kompor gas. Kira-kira tutong neupuan? Oh, gohlom berarti. Gohlom cinta neuh. Nyoe lôn peugah cerita ureueng cinta keu Rasulullah. Sidroe ureueng inong geupakèk cadar geujak jak bak Rasulullah. Ubena kajian-kajian Nabi bandum geuikot. Bak siuroe nyan geujak si meukarat geupakèk cadar, cukôp tari ureueng inong nyan. Meurumpok ngon sidroe aneuk agam dajeue bak jalan. Hai dajeue aneuk agam galak-galak peukaru ureueng inong. Geutanyong, "Hai, ho nak jak nyan, Dek?" "Nak jak ikot kajian Rasulullah." "Ah, ku nak ikot kajian Rasulullah." "Peubuet neuh?" "Hai, ku deungoe kajian Rasulullah." Ikheun lé si agam nyan, "Demi Rasulullah, bukakan niqabmu, bukakan cadarmu." Karena geudeungoe demi Rasulullah, geutarek cadar. Iplueng aneuk muda nyan pih icôm. Geuklik, geuwoe u rumoh. "Ho suami lôn, ho suami lôn, lôn ka desya jicôm kubah jalan." "Soe com?" "Ata ka kayue com." "Hana, kujak meunumpok kujak bak Rasulullah, teuma bak ikheun demi Rasulullah, meukubuka teuk cadar, meujicôm kutu." Ah, meunan. Cemburu lakoe. Watèe cemburu lakoe, beungèh ngon geupeudeh dabu, geunak tagun, geunak peuduek lam, geunak tagun. Lagèe tagun di leumo. Watèe geupeudeh apui, ubé raya ka geupeuduek beulangong. Ie ka meudrok-drok, drok-drok, drok-drok, drok. Keuneuk tes. Meudrok-drok, meudrok-drok su cinta keu Rasulullah, demi Rasulullah, leumpat lam beulangong raya, mupluk geulumpat. Geubeudôh lakoe geutôp baju. Ho geujak, ya jép ie bak warong kupi. Kana péng rot bombong. Hai. Kana alèh geujép-jép kupi keudeh bak warong, alèh geujép-jép ie kupi keudeh bak warong. Ka hék geudeh, ka papu rumoh droe pulang ie bak bujagun. Ban geuwoe u rumoh tinggai geuh. Oh, ma peurumoh droe pulang ie pat nyoe. Ka keuh geujak Rasulullah lam bukai lé kayo. Rasulullah, peurumoh ka kuruboh pat. Keupeue ka ruboh peurumoh kajak woe laju keudeh? Hai jipeugah bunoe icôm ideh bak jalan demi droeneuh. Watèe seubut nan droeneuh langsong jilatah. Refleks laju. Watèe kukheun ilôn demi Rasulullah, mupluk idôp. Jak woe, jak woe, jak woe. Cok peurumoh nyang buka di angén. Geuwoe bagah-bagah ban geubuka tutôp, teuduek peurumoh keudroe. Meureuôh inoe biôh hana tutong. Lagèe Nabi Ibrahim geuduek, geuduek lam apui, hana tutong. Teukeupak geuh. Man droeneuh meunyoe beutôi cinta keu Rasulullah, teuneujak neuruboh ie barék, neutiek lakoe, neutiek bak lakoe lam ie nyan. Keumah na an. 2 jeuem payah tacok kicap, tajép laju, tapajoh ngon kicap. Geutanyoe gohlom rayeuk cinta keu Rasulullah. Lôn tanyong sikrek. Nabi na geungieng geutanyoe? Hana. Nabi na cinta geutanyoe? Oh, kok brat. Kok brat Nabi cinta geutanyoe. Di Yaumil Mahsyar Nabi geupreh geutanyoe singoh, "Ho ka umat lôn." Kok sayang Nabi keu geutanyoe. Hai. Mak na sayang keu geutanyoe? Sayang. Gurèe na sayang keu geutanyoe? Sayang. Ka. Doa ureueng syik lôn peugah bak droeneuh, doa ureueng syik. Doa ureueng syik sabe-sabe geumeulakèe beuleubeh geutanyoe daripada gobnyan. Abu lôn geumeulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi aneuëk lôn beuleubeh carông daripada lôn." Mak droen geumeulakée, "Ya Allah, aneuëk lôn beuleubeh carông." Abu lôn geujak sikula SMP, lôn beu S1. Gobnyan na geujak beuet glah 5, lôn beuglah 12 lôn jak beuet. Nyan ban ureuëng cit cinta keu geutanyoe. Rasulullah meunan cit doa keu geutanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh, mak sigohlom lahé geutanyoe ka geuturi geutanyoe lam kandungan? Gohlom, jelas kan? Kôb sayang mak keu geutanyoe. Kôb sayang mak geutanyoe. Meunyoe tapeugah cinta nyoe timoh ka lheueh tangieng, ureuëng uroe nyoe jimeukawen lôn peugah bak droeneuh ngon cinta. Ata mai jok hai duek. Ngon cinta meukawen, tapi aleuh tapeugöt peulamin ubé-bé raya, 3 buleuen, 6 buleuen na aneuk saboh jak keujar mamak. Hana iwoe lé rumoh, keujar mamak. Teupeu makna keujar mamak? Bahasa Indonesia kejar, bahasa Aceh peue? Lét. Ma, mak, ya lét mai. Hana iwoe lé, ka iceumeujré, padahai nyan cinta, kôb cinta dua. Meunyoe tapeugah ngon gara-gara tangieng cinta, salah. Nabi hana geungieng geutanyoe tapi ka cinta. Mak hana geungieng geutanyoe ka cinta. Toh bukti teungku. Ureuëng syik geutanyoe baroe jih nyoe reutak-reutak nyoe. Nyoe reutak wa, reutak ureuëng droeneuh. Watée geubi linto lé yah teuh, lé mak teuh, umu 17 thon watée geubi linto, linto ka umu 40 thon. Na nyang umu 35 thon ka, 15 thon jiôh lakoe. Aleuh geupeunikah geukheun nyang pat dara barô. Ban tatamong lam kama iteupeue i peurumoh lé phon. Pane agam tuha peubuet lam kama keunoe. Na teuingat neumi nyang meukawen geujodoh jameun? Peubuet agam droe, luweh keudeh nan. Ka cuti nyan keuh geutheun lé lakoe. Bèk ka cuti lôn hai dek. Oh dek, apa wai? Bèk ka cuti lôn hai dek. Keupeue cuti lôn? Ipoh geusaba keudroe. Neungieng ureueng nyang geupeujodoh hana geuturi, enohat mantong beurtahan cinta. Ya. Tangieng teuk nyang tuha-tuha geuwéng itangen geuék glé geulumpui nyan. Geuwéng itangen dua, awak wéng umu 60 thon. Awak duek umu 50 thon. Beurat badan awak duek 150. Awak wéng 60 kilo sagai. Geubeudôh dong geuwéng, ceuik-ceuik, ceuik-ceuik, geuék gunong nyan. Hana iblueng-blueng pih tangen nyan. Aleuh nyan kan puta geukheun likot, ôn tubée ka abéh gadôh. Si hana ôn tubée, nyang na ban keuneuk pat duek sagai. Geucét lé peurumoh nyang 150 kilo. Geubeudôh dong geuwéng, syok, syuk, syok, syuk, geuwéng. Hana iblueng-blueng ngon tangen nyan. Ban watée troh ateueh glé geulumpu geudong teuh, that hék geuwéng tangen uroe nyoe hana meutu'oh peugah, pih beukon ilée. Geubeudôh lakoe geungieng teuk dek bak punggong kah meutam garéh. Bang, boh punggong ban saboh lam ban, nan teupeu. Man pakon han kapeugah, kujaga perasaan cintaku kepadamu. Padahai jameun geupeujodoh, nyang keujeuet kon kareuna lé geutanyoe tangieng jatuh cinta, tapi cinta itu terbangun dari lubuk hati yang paling dalam. Contoh lom. Mak geutanyoe hana geungieng geutanyoe lam kandungan. Watée geutitip manikam lé ayah lam pruet mak geutanyoe, mak mabök. Hana deuh lé donya. Lôn ureueng inong, umi lôn aneuk phon lôn peugah 8 buleuen mabök. Gara-gara ikandong aneuk lôn. Hana jingieng aneuk lom lé mak peurumoh geutanyoe, tapi aneuk geutanyoe ka isayang. Nyo mi? Watée mabök droeneuh, watée hana meu'oh saoh, hana mangat neupeugah bu, na beungéh neuh keu aneuk? Hana neutheun. Kadang-kadang na nyang keunong infus, ilôn 8 buleuen keunong infus. Iteubiet darah lam rukung ih, bak ijaga geutanyoe. Bak geujaga geutanyoe lé mak, ya Allah, ya Rabbi. Geujaga, geusayang, geugaséh keu geutanyoe. Aleuh nyan dari darah menuju daging. Meujak daging. Asoe lam pruet mak. Mak hana deuh geungieng donya, tapi mak ka cinta. Ilôn rab keujadian, lah agam hana jadi. Na deuh meungandong. Ka. Nyan lam pruet ubé raya meubuueb inong peugah bak droe. Lam pruet nam mak inong buueb ho nyang geujak hampah. Bu nyang geupajoh hana mangat. Sapeue hana mangat meunyoe gohlom lahé, mak na beungéh geutanyoe. Ka lheueh geungieng geutanyoe mak, gohlom geungieng mak geutanyoe, tapi mak ka rasa cinta dan sayang. Ka, tangieng lom jinoe. Watée ka 4 buleuen 10 uroe mi, 4 buleuen 10 uroe geutanyoe ka meunyawöng. Watée ka meunyawöng, tateumbok mak nibak pruet, thum lé tateumbok. Na beungéh mak? Hana. Tateumbok takheun lom, "Ayah, sinyak aktif that." 2 uroe jih éh hana mumèt-mèt, tacutiek pruet teuh. Sakét pruet-pruet hana dhèe. Hanyak ka beudôh. Ka maté lam pruet ku. Tamèt-mèt, tamèt-mèt pruet, tamèt-mèt. Kok sayang teuh keu aneuk, bèk peugah. Di ayah sép sayang geurawat geutanyoe. Watée ka 9 buleuen, wah, wah, iklik aneuk 9 buleuen. Nyang geudeungoe puta, su kan? Jih gohlom lahé, talop pusat mupalét-palét bak takue. Lôn aneuk keutujoh, mupalét-palét talop pusat bak takue. Ukun tukung, si ramé aneuk droe lagoe. Adak ramé ngon peurumoh droe. Kon ngon peurumoh gob. Nyak, tujoh ika. Padum thon umu Teungku? 46 thon. Inong hana mayiem rot nan. Tiga mayiem irit that aneuk. Oh, irit aneuk manyak. Na péng Teungku dum, péng pih geubi keu aneuk miet nyan, kon keudroe. Meunyoe keudroe geubi dan lé Tuhan. Kupajoh biar dan manyak nyan tu. Nyang ku, ni. Hai. Watée lahé barô tadeungoe su, wah, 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 imak badan geusakét hana geudeh. Heh, deuke, ya Allah. Kok rayeuk cinta mak keu geutanyoe. Ka, watée aléh lahé icok lé mak bidan. Iseumanoe. Meunyoe jinoe hana iseumanoe lé. Ipeulimbot, imak bidan, ipeurapat muka geutanyoe ngon muka mak, ék beucrop. Soe muka phon lahé lam donya tangieng? Muka mak teuh kan? Phon lahé lam donya tangieng muka mak. Imak hana geungieng geutanyoe ka cinta. I geutanyoe phon muka ma lahé tapi na nyang mupake ngon ma. Asai ka meurumpok lakoe hana teuingat lé keu ma. I lakoe asai ka meurumpok peurumoh hana teuingat lé keu ma. Mupake ngon mak peugah keu mak barangkapeue asai duek ngon adoe-adoe ka peugah keu mak. Teumeureuga, mak kôb sayang keu geutanyoe. Dumnoe ka bungkôk geukheun ilong imak kuwoe beuh. Ipuwoe cuco-cuco geukheun bak gob. Aneuk dara lôn iwoe. Peue aneuk dara ka jeuet keuneuk gob. Tapi mak karena lahé cinta geukheun dara. Enteuk aneuk agam lôn iwoe that. Peue aneuk agam ka meunoe bungkôk hai, atai woe. Karena cuco-cuco, tapi bak mak sang-sang aneuk nyan mantong muda. Gam, oh, keunoe kawoe. Tiga mantong, oh. Padahai tiga ka jeuet cuco gob, ka jeuet meulintèe gob, apa ka jeuet keuneuk gob. Nyan ban rasa cinta mak kepada geutanyoe. Tapi apa balasan budi kepada kita, kepada mereka? Watèe geuhôi meunyoe na HP bak jaroe dada. Nyak, ka jak keunoe siat kaya beuet ié. Hantu ini ngakleun bae. Ilong na aneuk usin. Aneuk dara atai mak tapi, "Eh, mai, kama mak i blah nan, kama jih blah noe." "Nyak, kakak," di teupeu deungoe na. "Eh, dek, ka jak keunoe ilèe." Ka geutok pintoe kama. Hai, ka bunoe kama mak hôi na keudeungoe. Imam mak hôi na keudeungoe bunoe ka. Payah hôi, payah hôi. Han ipakoe sungai, karena ka meuikat ngon HP nyoe ubak droe. Hai pakoe, tanyoe hana rasa sayang keu mak, tapi mak gob sayang keu geutanyoe. Gob sayang mak keu geutanyoe. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitupun cintanya Rasul kepada kita. Ka, seungkira hana Nabi Muhammad na geutanyoe? Hana, bèk peugah na. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lagèe gurèe peugah meunoe. Meunyoe kon karena gata Muhammad, sungguh hana lôn ciptakan alam dan bumoe nyoe. Seungkira hana Nabi Muhammad, alam ngon geutanyoe ka teuntèe hana. 6000 sireutoh 55 thôn, lheueh Nabi Adam lahé Muhammad. Bak seuboh beugang tanggal 12 lahé junjungan di nanggroe Makkah. Wahé ayah seureuta bunda, adék nyang dara seureuta peumuda, ingat hai intan keu jasa Muhammad nyang bri syafaat uroe kiamat. Hai, keupeue geupeulahé Nabi Muhammad? Soe jeuet jaweueb? Ilôn kudoa. Awak droeneuh galak cit lagu, sabab lagu gét-gét bukon kan. Nyang lagu pura-pura malée neugli neuh. Kok le lagu padum ayong. Kata karang lé Umi, tiga wab dada kat nyan setel hak cipta aku lah. Hai, udah nyoba. Ira ko jih nyoe mantong 14 krek bang. Laén jih kadang. Hai. Keupeue geupeulahé Nabi Muhammad? Saya jaweueb. Hanoe. Beutanyong mak nyan jih, pujoe keudroe. Nyan ureueng pungo droe, tanyong keudroe, pujoe keudroe. Geupeulahé Nabi Muhammad, alasan geupeulahé Nabi Muhammad karena sayang keu geutanyoe lé Allah. Rahmatan lil ala. Lat batat, kayée batée, ulat pacat, cangguek purée, beureujuek cong-cong, beureujuek balée, kah-kah. Rot nam kutanyong, rot nam teuôt. Bandum-bandum daripada Nur Hai. Abdullah seb lagak. Kôb lagak ayah Nabi. Aminah seb lagak. Seb cantik Aminah. Watée teubiet, watée meupinah Nur Muhammad dalam kandungan Aminah, Aminah seb tari. Lahé Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal bak seuboh beukah. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, nyoe lôn peugah ceurita Nabi ilée, bék judul dakwah keu Rasulullah. Gadôh peugah raba-raba untôn, peugah nyoe ilée. Deuek tapeugah laén lom. Hai. Watée rhot nur Nabi Muhammad dalam kandungan Aminah, 9 buleuen Aminah meungandong, 9 droe treun Nabi, para nabi. Geutanyoe 9 buleuen takandong aneuk soe treun? Teugeupak-geupak aneuk. Jén lam baya lagée kadang. Lagée jén lagée rayeuk aneuk lagée jén tu, peue nyang teupeugah tai deungoe. Iwoe boh-boh peue malam, iteubiet poh 8, lagée jén tu. Lumpoe jén ma ladôm kadang. Padum buleuen Nabi Muhammad geukandong? Buleuen nyang keuphon treun Nabi Adam neujak bri khabar ka ubak bunda, wahé Aminah, geunaséh Allah asal jeuet alam bak aneuk gata. Geupeugah Abdullah, Abdullah. Oh, asal jeuet alam bak aneuk gata. Alhamdulillah, teunang that. Buleuen keudua treun Nabi Idris, nabi nyang halim. Nabi nyang halim deungon Rabbana, aneuk gata nyan nyang gata kandong ureueng teurimong wahyu Al-Qur'an. Geupeugah Aminah, Abdullah, Abdullah, ureueng teurimong wahyu Al-Qur'an. Dan nyang kon, wahé Maimunah, nyang gata kandong ureueng peurunoe ék 4 ngon ék 6. Sibak. Nyoe bék abéh. Peunutôp buleuen nyoe jeuet. Peunutôp buleuen. Sabab na peugah laén lom nyan teuh. Peunutôp buleuen treun Maryam Asiah di malam suboh tanggal 12 geusambot laju akan Muhammad geumbira nanggroe ban sigom donya bandum malam nyan. Rasa geumbira lahé janjongan Nabi mulia. Beutôi. Su abah lôn. Lahé junjungan Nabi mulia, Nabi lahé lam keuadaan sujud. Artinya peurintah salat, ummati as-salah, dan geuhôi geutanyoe. Geucok lé Abdul Muthalib geujak peutawaf Baitullah nèk geuh. Hai, Ummul Aiman bak watèe nyan, peunan, Suhaibah Islamiyah, Ummul Aiman watèe nyan, lamiet nyang geukeubah lé ayah geuh na. Ha, geuhôi keudéh. Abu Lahab! Hana geuseuôt tuboh deungoe. Geuhôi lom. Abu Lahab! Hana geuseuôt mantong deungoe. Abu Lahab! Aneuk keumuen ka lahé. Soe? Aneuk Abdullah. Geubeudôh Abu Lahab na teupeu geuh. Soe mantong nyang peukaru aneuk cucoe keumuen lôn, nyan siôn bulèe duroh nyawöng gantong. Na sayang Abu Lahab keu Nabi? Brat? Kutanyong, nyang tiep Nabi u Madinah soe? Abu Lahab cit. Ya kan? Ya. Nyang keu jeuet di gampông lôn peugah bak droeneuh syiek, Abu Imum syiek, gurèe bandum, peugah. Ureueng nyang mupake ngon geutanyoe singoh tim ses droe. Lôn peugah mantong. Nyang peureuet geutanyoe dalam jurang, jurang nyang hana gèt, nyang mupake geutanyoe lam gampông tim ses ureueng nyang toe ngon geutanyoe, lôn peugah mantong. Ya, meunyoe tadeungoe filem nyan meuramah surat. Nyang keu jeuet Nabi di Arab hana geujak pakoe dayang. Geukira aju Abu Lahab dua droe nyan peunyakét. Geukira. Tujuan Rasulullah untuk berkembang agama Islam. Nyan tujuan dan meunyoe tapakoe ata nyan saboh abéh filem-filem hana muphom surat. Teuma ureueng nyan pih jeuet na lam gampông teungku dua droe lhèe droe, nyan beuneuteupeu tes mental geutanyoe seuni bagi geutanyoe peumimpin. Meunyoe duek keu imum, cengeng bèk duek. Meunyoe duek keu geuchik cengeng bèk duek. Meunyoe duek keu imum syiek cengeng, ipeugah meunan ilôn kutreun, bèk duek. Sabab pakon nyan awaknyan cit seuni geutanyoe. Di Arab seuni Nabi Muhammad, Abu Lahab ngon Abu Jahal. Meunyoe di Aceh, gampông geutanyoe, seuni geutanyoe, cucoe gobnyan. Ya, hana payah seumike geutanyoe gurèe, bah meunan keudéh. Pakon? Karena gampông bandum-bandum na tameunan. Udép meukeulampok. Meunyoe gampông udép meukeulampok, beuneupatéh hana mat. Nyang reuloh aneuk muda. Padahai aneuk muda nyang harôh tabimbéng uroe nyoe. Sagoe jih na saboh keulompok, sagoe jih na saboh keulompok, sagoe jih na saboh keulompok. Taneuk peugöt gampông peumaté ma nyang göt. Nyoe, peugah bak droeneuh. Pakon nanggroe Makkah watèe nyan han kompak, nan deukon. Karena di Makkah ureueng udép meukeulampok. Lahé Nabi Muhammad geupeusaboh umat 20 watèe geubeuet batèe Hajarul Aswad. Peuet boh suku nyang sedang bertikai, peuet boh keulompok nyang sedang bertikai, geuhôi keupala suku, geucok geupeuék Nabi Muhammad batèe Hajarul Aswad bak teumpat nyang sama. Peue geukheun, uroe nyoe hana nyang namanya udép keukastaan dan keusukuan. Udép geutanyoe dalam berjamaah dan tidak boleh hidup dalam berkelompok. Pakon anco Aceh uroe nyoe le that partai nyoe. Keu that le partai uroe nyoe. Na partai A, partai B, partai C, cukôp meukeulampok ureueng udép ka. Han göt nanggroe nyoe tujuan ureueng Yahudi untuk menghancurkan peradaban Islam. Neupatéh-neupatéh nyoe keujadian uroe nyoe. Toh contoh Yahudi peuhanco Islam. Neudeungoe biu. Langkah-langkah Yahudi untuk menghancurkan Islam itu ada tiga. Yang pertama dari segi pakaian. Aneuk geutanyoe uroe nyoe pakaian deungieng kiban, cukôp anco peugah bak droe. Bèk ilèe aneuk geutanyoe ma idong. Ma watèe jak beuet neupakèk ija bajèe gamis. Peue bajèe nyan sampoe trok keudéh? Bajèe gamis kan? Aléh nyan geucok ija krông geupakèk meunoe. Geuculok lé ija krông. Ha. Jeuem bungék-ngék. Geuculok lam bajèe kan? Neungieng keu boh punggong beubeda beulah-beulah. Ya, hai? Ubé ban moto siblah-blah. Nyan bèk meunan cara pakèk aju bajèe gamis troh keudéh hana payah pakèk ija krông. Tapi ija krông di dalam mantong nyoe kon pakèk bajèe ija krông di dalam. Oh, bajèe u dalam ija krông u luwa. Kan hana teu'oh pih. Iblih iduek dua boh teumpat. Bak muka saboh, bak geugidong saboh. Kamoe watèe meungieng droeneuh inong meunyoe rot keu teutap bak muka. Walaupun aki itam. Teutap meungieng kamoe muka lé buet. Ka. Nyang keujeuet watèe meujak meukeuk meutrap muka meungieng. Meunyoe meulikot, kamoe hana lé neukeuminong tu. Bak geugidong, hai. Peugah bak droeneuh kan? Peugah bak droeneuh. Bak droeneuh. Anda neungieng beuo. Hai. Ureueng inong meunyoe geuék ateueh silop nam hak, ék noe manyang. Ék noe. Ék noe manyang. Kalau kaki kanan melangkah, pinggul kiri yang bergoyang. Kaki kiri yang melangkah, pinggul kanan yang bergoyang. Neungieng hai. Nyoe ureueng inong jak ateueh silop manyang, hai. Mai kamoe idéh lam bak pisang peue kejadian. Peue kejadian lam bak pisang, ka tiga bak pisang jeuem tumpom inan. Ya. Hareuem. Aneuk dara cèt bibi hareuem. Oh, peurumoh teumeulakoe tan lom. Cok kaca culok lam nyang meunan, lam tah. Itu nyang ka tuha na lé kaca. Adak tadong pih bak budak, bak tadong pih bak kaca, nyoe kan tangieng droe teuh kan. Kacok budak taboh ju. Ikeu ju cok. Nek, maka meunan karot dubong neupue droeneuh. Kapleu ju cuco dia, kapleu, kapleu ju, kapleu, kapleu, kapleu ju cuco dia. Enggak? Hana meuteumé ngieng lé, sigoe-goe talewat bak kaca tangieng, "Peue burông, peue ureueng?" Tangieng, "Pak pudok lagoe." Ya, geutanyoe hana lé, tapi aneuk dara uroe nyoe pakaian bandum salah. Pakaian aneuk dara uroe nyoe bandum salah. Ipinggang, icok, ija bajèe, inoe, eh? Inoe, eh? Inoe. Rok. Inoe rok. Bajèe ganti, bajèe tunik, oma. Bandum salah lam agama. Berhasil orang Yahudi, mereka mendakwahkan Islam menjadi pakaian-pakaian Yahudi. Bèk pike hana. Aneuk geutanyoe uroe nyoe meuhana sai luwah na adak teungku saban peue nyoe tu. Ijruk jiphéng likot yah. Ya aneuk droe ku nyang dara iphéng, nyang iphéng likot yah lagèe ikôt peugah keu gob kan, duek likot lagèe kaméng. Kujok kan, kaduek meunoe, kaduek singlet mantong. Hana iduek ngon yah meunan di aneuk tu. Bèk peugah, adak i peurumoh teungku lam topi meunoe tu lé. Di peurumoh teuphang lagèe yè brok na. Ci neungieng. Berhasil orang Yahudi mendakwahkan orang-orang Islam menjadi orang-orang kafir pakaiannya. Ka saboh. Cèt lip bak inong. Hai ureueng inong nyang dara-dara nyang pakai-pakai konteks bak jaroe hareuem. Ha, ya cèt-cèt lip bak babah jak-jak hanjeuet hareuem, bak lôn na lakoe. Lé mak kah, watèe cèt lip mirah-mirah geusaho. Keu lakoe. Jeuet, i rumoh meudari-dari bèk i luwa. Nyoe hana, nyan pih sayang. I luwa deh keuh meudari-dari di tangieng. Hana jak, jak bak khanduri. Peubuet. Pakon meunan ka pakaian lagak-lagak that. Pane na kusok keu lakoe, i lakoe mi beudôh éh dan lom. Peurumoh ka lupa hai. Nyoe wah droeneuh. Pakaian nyang meusaoh i luwa jak beurangkat laju. Hanya ureueng inong geucok boh danggôi geubungkôh inoe lagèe peunuek unta na. Nyoe inoe geubungkôh. Meunyoe hana boh danggôi raya geucok jak balek-balek inoe. Dan geujak meujungkak-jungkak, meujungkok-jungkok, meujungkok. Beureuti lagèe unta wah droeneuh. Nyan hareuem peugah. Nyang berhasil Yahudi mempengaruhi peradaban, ilong na lôn jak pajoh makanan, lôn jak ngon umi kan di Lhokseumawe. Bak, apa nan, bak Wong Solo. Watèe lôn pajoh makanan, lôn ngieng teuk lakoe binoe blah nan. I peurumoh ipakèk bajèe seb lagak. Seb lagak ipakèk bajèe i peurumoh. I jih isok i luweue puntông. I luweue puntông isok. Iduek inan. Ya Allah, Tuhanku lagèe nyan. Rab rata-rata aneuk agam geutanyoe i luweue puntông. Wahabi tapeukhem inoe i luweue. Aneuk geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, i luweue inoe puntông. Maén bola sok i luweue puntông, hareuem. Meunyoe neumaén bola sok i luweue panyang, Nyang teutap huköm bola peue huköm, nyan teuk tapeugah. Tapi nyang ilée ka meunutôp aurat. Nyoe saboh teuk peugah bak droe. Berhasil Yahudi dipeungaruh geutanyoe. Nyan uroe 17 kon na ék bak pineung. Nah. Nah. Ileue puntông isôk lé ureueng agam. Uroe 17. Ikheun bak lakoe, "Bang, oh, jak tangieng wak ék pineung." Geuduek di abang ngon peurumoh geuh ateueh honda. Geungieng di wak ék bak pineung, boh pha wak ék bak pineung, bubé tameh, bubé bak pineung. Teungoh-teungoh itreun meutarek lé, meungieng lé peurincuan lakoe gob. Udah tugaih. Berhasil orang Yahudi mempengaruhi Islam. Yang kedua, dari segi makanan. Makanan bak binéh jalan lôn peugah bak droeneuh hana sehat. Mak geubeudôh beungoh geuseudiakan makanan keu geutanyoe, peue sehat peue laba, geumita laba. Makanan sehat, ya. Makanan nyang geuseudia lé ureueng syiek rumoh sehat, tapi uroe nyoe makanan nyang di luwa untuk mencari keuntungan, hana peureulée keu sehat. Contoh Kentucky bak binéh jalan, aneuk miet nyang troh teungku. Beudôh geutanyoe tapajoh Kentucky nyan teungku, walau lam fikih jeuet, tapi geutanyoe nyan berhasil dipeungaruh Yahudi. Ayam penyet, ayam tangkap, hana teuoh pajoh, pih tadrop, pih takap lé. Ya, ipeungaruh lé Yahudi besar-besaran, cukup hebat makanan. KFC, makanan-makanan nyang dipeugét lé para-para kaum Yahudi. Makanan nyang suci hana tem lé lé geutanyoe pajoh. Makanan-makanan sabe teubiet u luwa. Asai malam teubiet u luwa jak pajoh makanan. Asai malam teubiet u luwa pajoh makanan. Itulah merupakan peradaban Islam telah dihancurkan oleh Yahudi. Yang ketiga dari segi musik, ai, berhasil dakwah Yahudi. Berhasil kupeugah bak droeneuh. Ahli nyan pulom di Lhokseumawe neungieng bak kafe-kafe rayeuk bandum-bandum kana musik ataupun band-band lokal. Aneuk geutanyoe ijak keunan kupeugah bak droeneuh. Mugreb meusampat aneuk miet bak kacuan, jak pajoh mi geueung. Ira ku ka lheueh kubloe dua boh porsi, judol geueung sagai kacuan nyan. Laén hana. Aneuk geutanyoe meusapat di Lhokseumawe, aneuk miet peugah bak droeneuh teungoh malam lagée meusapat aneuk dara hinan dikeue Islamic Center. Berhasil Yahudi mempengaruhi Islam dengan tiga faktor. Yang pertama apa? Paka. Yang kedua apa? Maka. Yang ketiga apa? Musik. Berhasil, maka uroe nyoe dakwah Yahudi lam-lam teungeut dakwah jih tapakée. Tanyoe buta teungku meutuah. Dakwah geutanyoe aneuk muda, nyoe, ha, sithon tiga, kan? Sithon tiga, na nyang peugah lom, cukup paléh bak peugah meudeh. Ipeugah pun hana manfaat sagai. Hana manfaat bak jih, ureueng hana gagai. Setidak jih aneuk muda meusapat ipak iduek. Tiep teuk ilhah panggong, kebersamaan, kekompakan aneuk muda. Ahli nyan saboh teuk pat dakwah geutanyoe bak balée pengajian. Sa awak beuet, awak karab sakaratul maut tu. Aneuk muda ho kai balap. Ilong na pernah i gampông pakat beuet aneuk muda. Pakat beuet aneuk muda i gampông malam phon punoe. Geupeungon lé ureueng tuha galak that-that aneuk muda kajak beuet. Ahli nyan malam keudua ka kureueng lom, karab tinggai tameh. Malam keulhèe tameh sadeue sagai, na 10 boh tameh, 10 boh tameh na sadeue keudroe. Malam keupeuet ka tinggai yah ngon ma, ka jak lé ma. Nah, ma tinggai. Kai beurangkat. Lôn peugah bak droeneuh, ha? Nyan sagai dakwah geutanyoe, aneuk muda hana beuet lé ureueng. Dakwah geutanyoe dua pat, bak beuet ureueng tuha, aneuk muda jak beuet. Lagèe jeuet lôn ngieng bunoe, geupeugah lé Abi Imum, aneuk muda na beuet inoe. Alhamdulillah, beuteun aneuk muda. Gèt gampông karena gata aneuk muda, brok gampông karena gata juga. Maka gata menjadi pemimpin masa akan datang. Bèk neupatéh agama gèt bak aneuk geutanyoe saboh saat. Apabila aneuk geutanyoe hana jikheun dakwah ataupun beuet-beuet nyang lagèe nyan rupa. Bèk neupatéh gèt, hana lé dakwah geutanyoe. Hayeu that dakwah Yahudi. Ai, poh 8 jiteubiet i rumoh, iduek sampoe poh 4 malam. Nyoe peue? Poh 8 sampoe poh 4 malam iduek idéh. Ikeutok miet meuseujid, iwoe jak éh. Boh aneuk lôn, boh aneuk droeneuh. Saban. Hana. Meunyoe kon agama tatitip lam tuboh aneuk, bèk peugah haba. Lôn kupeugah bak droeneuh, aneuk lôn di dayah Blang Blahdeh saboh. Aneuk agam nyang ka rayeuk. Watèe jiwoe u gampông lôn peugah bak droeneuh suboh, hék tapeugah, nyan na jak beuet. Abang bangun salat. Tameusöt raya sayang, hai, ka beudôh seumayang. Aneuk gob sagai sang tu ngon aneuk. Tameusöt lagèe nyan beudôh. Teuma bèk that meunan cit bang. Beudôh seumayang. Na nyang tinggai seumayang. Iduek i dayah 5 thon ka. Neubayangkan aneuk miet nyang hana ijak beuet. Peue kupeugah man. Kon pungo mai neumiké. Ngon yah. Nyang keujeuet aneuk muda hai ka hana jak beuet keudè, hana jak beuet dayah, beuet gampông. Setidak jih geutanyoe seumayang hana tinggai. Galak di keudè. Hai. Rezeki nyang paleng rendah harta. Derajat rezeki nyang paleng rendah geupeugah lé Muhammad, apa nan, Syekh Asy-Sya'rawi. Peuet boh tingkatan rezeki. Rezeki paleng rendah harta. Ureueng uroe nyoe dit meudit diyueb harta. Nyang keudua, rezeki tingkat derajat nyang paleng tinggi sehat. Meunyoe ka sehat, bandum indah, ya. Lôn malam nyoe pakon lôn pakai kursi, hai. Ha, penyempitan saraf. Hana mangat lé. Keuneuk tanyong bak droe meunyoe sakét badan neuh, na galak neuh keu péng. Lôn watèe nyan sakét, kon sakét tipes nyang ka tinggi that-that, su'um babah muka. Lôn éh ateueh keramik. Péng lam dompet lôn peugah beurokon 5 juta. 5 juta lam dompet péng. Meunyoe beurokon dompet nyan hana jingieng, hana jingieng, bèk ilèe péng dompet hana jingieng. Ya, tapi watèe lôn ka sakét hana deuh sapeue lé, ikheun lé umi, "Abah, pu, nyoe peureulèe nak bloe gulèe, peureulèe nak bloe makanan, miyueb sapeue. Hana péng nyoe, cok dompet ipat cok nyoe." Ikheun lé umi, "Alhamdulillah, beurokon ka kungieng dompet nyoe, nyoe ka kungieng." Ikheun lé keudroe. Nyoe kan gob sayang teuh keu péng gohlom sakét. Alèh nyan geubeulanja lé umi, sakét lôn 10 uroe, barô lôn tanyong ka puléh dompet lôn ho. Watèe ka puléh, barô tatanyong dompet lôn ho. Nyoe pat bang kucék 3 juta teuk tinggai. 10 uroe 2 juta ék babeh. Man 2 juta teuk nyan barô tatanyong ho. Gabuek geutanyoe gara-gara péng, derajat rezeki nyang paleng rendah adalah harta. Hana tajaga keuseuhatan. Seuhat nyoe cukup mahai. Na péng triliunan bak droeneuh han ék neubloe seuhat. Hai. Saraf sakét. Tadong han ék peugah bak droeneuh. Umu 46 thon barô. Kira-kira na mangat udép teuh. Watèe tabeudôh meunoe. Ya. Allah. Nyang ngieng lé Allah, peue ka nyang madrong keu keubeu ka meujinggok-jinggok meunan. Ya. Ada deungon beudôh rakaat, Allah, meunan ada beudôh. Na makna péng geutanyoe mak droeneuh? Hana makna péng. Ijok bang Fortuner nyang pat Pajero hana. Bèk peugah. Alèh nyan derajat tingkat harta nyang paleng sempurna, ha, adalah anak. Aneuk nyang saleh, meulintèe nyang saleh nyan derajat harta paleng sempurna. Paleng sempurna. Watèe tangieng kheun mak, toh jak krong kuak jak meuseujid kuak azan. Na mangat até. Kok mangat ikheun lakoe, "Dek, toh jak krong kuak seumayang keuneuk jak meuseujid." Na mangat badan. Sang-sang donya nyoe hak geutanyoe, ibeudôh aneuk nyang azan meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meuram-ram bulèe tu. Saga, aneuk lôn. Hayya 'alas shalah. Kira peuman tadua ini bapak pisang. Ngon Saminah. Soe su, Bang Pi'i. Mangkok itam ureueng ék gak su, ipike ureueng itam hana gak su. Itarek lom, gak nyan na meukat cinta ngon lôn hana kutem. Tapi meunyoe nyan gak nyan kuteurimong cinta. Hayya 'alal falah. Kira Lam rumoh tinggai ubat pisang rubah. Ikeu Ramula, "Ai, pakon nikah?" "Bang Bi." "Bang, pakon Bi?" "I love you." Deungon Bi, "I love you too, Zud." Pakon? Karena galak di aneuk muda that. Meunyoe ureueng tuha that meuseujid. Laén bidang jih, keudeh bidang nyang na jian tu sampai bieu. Jok je. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ingat nyang tu kana ngon kèe lom bak teuboh. Ya, tu. Até tanyong lé anda, puthon tu jih, sang moto teng ke cemong dong. Ya. Dari ina, "Hayya 'alas shalah." Allahu Akbar. Sigoe ngon miet tam tum, tam tum, geubeudôh ngon geuh kan. Kutai ka meuntée kuai ka. Bang geumat jantung hana lé su, hana lé mé-mé kan. Geucok pengumuman, pengumuman, pengumuman. Ideungoe lé aneuk muda mumang, pengumuman, pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah Teungku Pulan bin Teungku Buleuen. Pajan Teungku? Aneuk nyoe bang. Pakon kuat teuga that dari atas. Bèk ka jak u meuseujid maté. Nyang meuseujid beda. Seuboh tan ureueng. Kah inoe gampông lôn inoe. Punoe ngon meuseujid ngon tamè. Nyak urah bak droe nunggu. Meunyoe kon awaknyan sapeue kon. Itanyoe pane jak ka meuseujid meujingke-jingke, meujingke-jingke. Meunyoe ngieng ideh luwa pun meuruam jak-jak pun jeulai meuseujid. Ya, meunyoe aneuk muda jak gagah. Nyan aneuk muda. Ka. Rezeki yang paling utama adalah ridha Allah nyang keupeuet. Ketika lé geutanyoe tamita rezeki, tinggai sehat hana tajaga. Ketika geutanyoe takejar rezeki, tinggai nyang keudua udah, tinggai sehat dan gadôh beureukat dan gadôh ridha Allah, geutanyoe han tadumbok ridha Allah. Maka ureueng uroe nyoe neungieng péng geumita, keusehatan hana geujaga. Tapi uroe nyoe nyang peunteng bak ureueng mukmin meunyoe geujaga keusehatan, rezeki meuteumé, keumudian pulang ridha Allah na, aneuk nyang saleh meurumpok meuteumé didik. Bahagia geutanyoe ketika aneuk nyang saleh, jamaah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ka, lôn tanyong dikrek teuh, nyoe lagak aju-aju ukeue. Nyoe karab abéh. Hai karab abéh bahan nyoe, bah ukeue na lom. Dikrek teuh lôn tanyong. Keupeue geupeulahé Nabi 12 Rabiul Awal? Peue nyang kutanyong hanjeuet teuh, oh, kira. Kuteu'oh ju keudeh mah. Geupeulahé Nabi 12 Rabiul Awal, 13, 14, 15, peue trang buleuen peue seupôt? Trang. Arti jih peue? Lahé Nabi sebagai sirajam muni, lampu yang menerangi seluruh jagat alam raya. Nyang geukeubah Al-Quran dan hadis watée Nabi wak Allah. Nabi keupeue geupeuwafeuet 12 Rabiul Awal, lahé 12, wafeuet 12. Jawaban jih, hana Nabi, teutap Islam nyoe mantong meugeuma di bumi Siantoro nyoe. Bak soe? Bak para ulama geutitip lé Allah, lé Rasulullah. Al-ulama'u warasatul anbiya. Bak Abu Mudi geukeubah agama. Bak soe lom? Bak aneuk dayah geukeubah agama. Bak soe lom? Pat geukeubah agama bak Abu di Paya Pasi. Bak soe lom? Bak gurée-gurée droe di gampông. Nyan adalah pewaréh Nabi. Lhée boh cara meurumpok syafaah geutanyoe uroe kiamat deungon memperbanyakkan selawat nyang pertama. Siuroe simalam beuna seulaweuet 1000 goe. Ci tunyok lam kawan nyoe soe na meuseulaweuet siuroe 1000 goe. Oh, ribée na tagang seulaweuet tan. Nyoe hai meuseulaweuet teuka Nabi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan kana dua goe. Ya, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua goe. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan kana peuet goe. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana nam goe. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana lapan goe. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana 10 goe. Berarti 100 goe sigoe paleng musabah kana 200. Teuma hana sempurna kepada keluarga keu Muhammad sagai. Man ahabba syai'an fa aktsaru dzikruhu, peugah, barang siapa mencintai sesuatu, pasti dia selalu menyebut-nyebutnya. Neungieng bunoe kan na dalaén, na dikeh. Nah, nyan ibadah. Bék peugah hana makna maulid. Ya Nabi, salam alaika. Itu, oh, Belanda. Ya Rasul, salam alaika. Itu, oh, Belanda. Lagak. Teuma beubeutôi baca, ladôm meunoe baca, "Ya Nabi, salamun alaik, ya Rasul, salamun alaik, ya Nabi, salamun alaik." Eh, beudôh hana manyak lam dompet mak, lôn kuat treun. Ho ka neujak, kuat ngieng Nabi? Hana lé Nabi ka geuwoe bak Allah 47 kayém Tuhan. Neungieng abang nyan budai kheun, "Ya Nabi, salamun alaik, ya Rasul, salamun alaik, ya Nabi, ya Nabi," kheun. Kon ya Nabi, nyan Nabi. Lagèe ureueng meuseulaweuet kana, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Geuhô Nabi dari Arab sampai troh keunoe Aceh. Lagèe ureueng meudoa kan. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Banar. Nyang kuboh makna tiga apa? Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Dah ada. Kuboh makna tiga apa? Ya Allah, tampôn, ampôn dosa ureueng sie ulôn tuan dan sayang ureueng sie ulôn tuan sebagai mana geuh nyang di kamoe watèe. Ubit-ubit. Ya Allah, tampôn peujaroe kamoe donya. Peujaroe kamoe di akhirat. Nah. Miseue ijak aneuk teutuboh. Pak, duit. Ngon daé. Oh, duit kah? Berapa? 1000. Ha, hana jak. Jak gula. Na mangat soe tu? Pasti tak enak daging, hana mangat soe. Hana enak daging. Lagèe nyan tu, ka jak lagèe deh. Beungèh tu kan. Tapi ngon Allah, mazidah. Sultani. Talqin. Baiklin, mak ujong. Nyoe kutanyong saboh. Hai. Nyoe lagèe aju dakwah ukeue padé. Geuk nyoe ju nyoe. Nyoe siadeuk salah dayung. Kira ku anak na ramé jih aja dunoe, pat ramé that. Tapeugah gampông, peuet boh gampông keunoe meuseujid. Awak jak tan, lagèe nyoe syiar. Tapeugah amat. Nyoe ureueng, idong hana yo, nyoe ureueng tem teuka. Laén pane na. Antu ko jedong. Ka, nyoe miseue contoh beurapa droe kan. Sidroe aneuk agam galak keu aneuk inong, inong ungkapkan cinta. Ikheun kan. Dek, nak jak ilèe. Peue na? Ka jak keunoe ilèe. Kon ungkapkan rasa cinta keu kah. Idong dek idong. Kutanyong bak kah. Tanyong mak. Ilong galak keu kah. Ikah na galak keu lông. Kenapa kau nyan Melayu ke ya? Lagèe nyan baru. Tatem. Ikeu ini na. Hang kutem ikeu. Gohlom jeuet keu peurumoh kan ada. Ya, na beutôi baca, na beutôi, beutôi, tapi suara lantang, takut kita. Tapi kan, nyang kon jeuet keu nyan, sayang. Bak sayang pun. Ketika kulihat ke gunung, indahnya gunung karena pepohonan. Seolah-olah dirimu di atas pucuk pohon itu, nya bukan? Ada pucuk. Nyoe bina ada pucuk ureueng. Nyoe meutumpok kan keumah ma tu. Nyoe mah orang. Tapi hinya sayang. Oh, beb, satu babi. Beb. Ketika kulihat ke laut, indahnya laut karena gelombang. Seolah-olah dirimu di atas gelombang itu. Nya bukan? Nya raya. Ubena ureueng lam punggong laôt tu. Tapi hinya bagai peugah. Hani, datuk mani. Hani, ketika kulihat ke langit, indahnya langit karena bintang, seolah-olah dirimu meutipék di atas bintang itu. Galak, gram-gram-gram ulèe. Man ék nyoe ureueng di langét. Seolah-olah. Dan ketika kujongkok dan kulihat ke bawah, lam WC. Seolah-olah dirimu sayang. Ubé noe teubiet ulèe, "I love you." Gli awak deungoe di. Nya. Nyang arti jih lôn nak peugah bak droeneuh mi, lôn nak peugah bak droeneuh. Meunyoe gèt tameudoa, gèt. Miseu lagèe nyoe na. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Mangat jantong tadeungoe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mangat kan? Ladôm kana ureueng meudoa teungku meunoe jaroe bak-bak. Ku beu. Nyoe model peuduek jaroe teuma adab. Teungku Ibu baca aju. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Amin. Dewak peuduek jaroe. Dan depu mana? Ya Allah, dan pun Nabi bijeuet, hana Nabi bijeuet. Nyan doa ureueng peuduek jaroe bak phang. Nyang saboh teuk meunoe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. Ya Allah, takun neujok keu gob duit glông nyang kalon. Nyang dua puluh jadi. Ladôm meunoe, اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. Amin. Ya Allah, takun neubi keu lôn, neubi keu gob. Doa meunoe. Ladôm meunoe. ربنا آتنا. Amin. Nyan doa meurampok. Nyan doa kaum Syiah bak siplôh mara. Nyoe hana neubi keu takun. Ban doa keu takun malaikat. Kiban nyang beutôi, jaroe inoe beusejajar ngon, nah. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Amin. Ya Allah, harapan lôn bak Droeneuh beuneuteurimong peue nyang lôn lakèe bak Droeneuh, ya Rabbal Alamin. Ka meunan ureueng? Mazidah. Multani. Ladôm ureueng meungong-ngong bak ujoe. Ladôm nyang dem. Jalkin. Rabbana atina baiklin bak ujoe. Baiklin ngon dalkin bak ujoe. Ha. Ka. Ka ilèe. Nyan adab, nyan nampak madab. Nyan, meunan cit bak seumayang beugöt. Meunan inong seumayang. Allahu Akbar. Oh, mata. Keudeh. Allahu Akbar. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. Papu cicak nyan cewek tu. Cicak lalè, meunyoe paih kiblat di jalan, tung mupok aneuk miet kan. Apa lé mak nyang ka mupok? Ladé. إن صلاتي ونسكي و, kan, assalamualaikum, assalamualaikum. Teungoh meudawa, salah kah? Ka mupok aneuk manyak. Meudawa tapi keudroe. Salah kah? Ka mupok plueng. Kan salah kah? Ka trép, hai, peugah, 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 peugah. Koi peugah salah lôn mupok. Hai. Ilôn jeulaih ku ngon lam seumayang, salah jih. Jih keu saksi lam seumayang. Mupok. Ya. Anjir kerja. Jih keu saksi lam seumayang, ya, ya. Kiban cit cara dang, Allahu Akbar, keudeh mata. Hanya takbir, Allahu Akbar. Nyang mana? Akbar, ya. Allahu Akbar. Katanya, gab datang awak Arab ini. Pane Arab, Arab bagus ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ini dengan bukan. Ai. Nyang keunan lam seumayang bukan. Inna sholata nusuki wa inna sholata, inna sholata, maliki yaumiddin. Keudeh, butai peugah ka bunoe gaji. Wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhan, subhan, sami Allah liman hamidah. Allahu akbar, tahiyatul barakatuh, astagfirullah, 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 astagfirullah. Allahumma antas salam wa minkas, lantas salam. Wa minkas jalan wa ilaika undur jalan, jalan. Kan? Geungieng Tuhan. Dipeugah ka tikhan uroe ka jamba droe. Miseue kan contoh lôn peudatong ngon ureueng droe kan. Miseue unoe peugah. Nan teupeu. Kan teupeu lé ureueng game. Miseue kata, "Oh, zaun, zaun, nyang pungo mandum." Nan teupeu. Hana, neupeugah, peugah teungku ka bunoe kai lé. Ngom, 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 ngom inan. Hana teupeu kan? Ngon Allah meunan. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah. Peugah banyak nyan. Bak meugadang-gadang. Assalamualaikum, assalamualaikum, Na geuteupeue lé Allah. Mang geusayang jih geutanyoe ka that jimoe seumayang, tapi teupeue dam, peue ka jipeugah kamoe. Tapi budak cit, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Geuteupeue Tuhan. Geuteupeue. Di awak kadang geuteupeue. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hai ramé ureueng likot. Geuteupeue kan? Ha, geuteupeue. Nyan bèk lé meunan, nan deungoe. Nyan ka. Taibadah beubeutôi, tameuseulaweuet beubeutôi, wudhu beubeutôi, dumpeue beutôi. Watèe sujud meunoe hai, nyang meunoe sujud. Watèe beudôh bak sujud idéh, bak sujud, beudôh bak sujud, Allah, kon punggong ilèe. Beudôh beurot, keucuali ureueng ka keunong darah pinggang keu lôn. Meunan nyan hana. Allah, ngek, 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 deungon seumayang deungon. Ngek kaméng, kaméng, kaméng bok. Kana deungon seumayang. Han jeuet geureuhem meunyo hana peureulèe. Ya, nyoe seumayang na geureuhem, le geureuhem ngon Fatihah. Allah. Tapi dia pun kena kaméng, masjid pun. Ya. Ha. Jeuet tageureuhem lôn peugah bak droeneuh bak teumpat-teumpat nyang wajéb tabaca. Miseue bak Fatihah. Alhamdulillahi, oh, ka meuteun. Tageureuhem kiban. Mana mantong? Nunggu imum nunggu. Alam ya jahat. Pakon roh meukeun karena deungon aneuk geureuhem. Kok gawat ureueng ladôm seumayang. Geujak seumayang jeumaah jimoe geugeureuhem nyan kok jimoe. Saboh rakaat meunyo tagira geureuhem kok le. Nyan dia duek meunan kok. Dia, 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 barakatuh. Di awak deungoe peue hantu di sampéng kèe peue nyan. Salawat. Mek meunan. Bismillahirrahmanirrahim. Alham. Peue meunan? Ganggu gob-gob. Kong, kong ku imum, makmum. Makmum saban cit. Lalu, Allah, Allah. Apa-apa dah. Allah. Hana cit pap-pap ku lôn gopah dah. Kan hireuen ku di awak Allah nyan hana leuh-leuh, watèe sujud keu imum langsung bar laju. Nyang hireuen that lôn keu imum kan. Walam yakul lahu, idan nyang Allah. Allah. Hana apa-apa. Allah. Hana sipah lom. Di awai sampai buka di apa ni orang bunuh. Allah. Muk rukuk Allah. Allahu Akbar. Pluh yang tiga ni. Sini berarti ureueng peunyakét meunan bak geurukuk nunggu imum langsung itamong ni. Bukan ada tipak ada dalam daun ni. Puyak pun iweuh droe namanya. Nya, polo deh. Lôn peugah mantong. Lom na deungoe dakwah, lom. Na lom nyang gawat lom itu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Nyan makna kecintaan kita kepada Rasulullah dengan memperbanyakkan tayue aneuk kan. Shalla alaikallahu ya Adnani. Tang poha lé dakwah na. Ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Deungon anu nyan. Ibadah mai. Alah, hai beudôh, hai, sinyak nyan, bah kum teulaweuek ilong. Kon teulaweuek jih. Aku masih seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaan. Buku peugah, mak. Teungoh kem lagu deungon ibu muzik jih. Kesetiaanku tak pernah luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Dereng, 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 dereng. Na gitar bak lagoe. Malam ini tak ingin aku sendiri. Jeuet, Bu. Ku cari damai bersama bayanganmu, pelukan mesra. Lé banyak tu, main banyak ya. Yang masih kurasakan, kau kasih, kau sayang. Ban jimleut aneuk lé ma ka ujong bak keurundong. Peubuet keunan ka, ma ka pungo. Ijak yah, treun keunoe, nak kheun lagu ilong. Oh, yah, panyang. Mata balek-balek, gitar saboh, ayah stebo, step sawan, bo bui, ayah sawan bui. Mayang han teupeu dan. Icok gitar, "Aku di sini." Kan banyak lah, "Aku di sini, kau ada di sana." Warong Samudra Biru membentangi kita. Iblis, ka lahé, salah lahé. Peubuet bak ureueng pungo nyoe dah. Ya, hai. Ka. Nabi, akhlak Nabi hana galak zalim. Nabi hana menzalimi. Hana sifeuet zalim bak Nabi. Tanyoe tiep uroe zalim. Kutanyong bak ureueng droeneuh, sikrek mantong seuôt. Peue huköm peugöt rata ateueh jalan? Peugöt khanduri tôb jalan. Huköm walimatul urus sunnah. Bukan ujeuen dah. Hana. Dah na han ujeuen. Huköm walimah sunnah. Kemudian undang ureueng laén sunat. Menerima undangan hukumnya wajib. Jak jok seudeukah hana sunat, hana wajib. Jeuet tajok, jeuet hana. Kan ka? Ka. Zalim nyang lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe bak peukara-peukara laén, nyan hana walimah, meunyoe kon bak walimah hana sunat. Pakon sunat huköm pesta perkawinan? Dikarenakan huköm pesta perkawinan nyoe bri thèe bak ureueng gampông, aneuk lôn siat teuk ka itamong lam kama. Dukhul. Bèk jeuet keu fitnah lôn peugah bak droeneuh. Ka. Tawoe lom keunoe. Peue huköm taadèe padé bak jalan? Taadèe padé bak jalan, siblah jalan gob ipajoh. Nyan takaleueng teuk kayèe. Ubena moto gob meutheun. Gara-gara padé geutanyoe nyang takaleueng kayèe. Na zalim peue hana? Rot dah tamong syeuruga. Rot likot. Hana pintoe likot syeuruga. Rot jeundela, sipak malaikat u luwa. Rot keue tamong. Zalim nyan. Nyan peue huköm cit neujaweueb. Kôb le ureueng peulak geuleupade ateueh jalan. Alèh nyan ureueng peudong teuratak peue huköm, cit tanyong bak gurèe aneuk muda nyang na beuet. Alèh nyan peue huköm saboh teuk lôn peugah bak droeneuh peudong polisi tidur. Oleh Abu Mudi na jiteunak Abu Mudi beureutoh bak media. Kèe-kèe teunak. Jadi jak beuet dalam kuah. Ikeue rumoh geutanyoe puta le péng, igob le péng cit. Ubé-bé raya polisi di dunia. Oh, mubu'uh. Iwoe moto gob Lamborghini, teupileuk moto gob. Jalan nyan kon ata ayah geutanyoe. Jalan nyan ata umum, oh wakaf nèk lôn. Nèk kah wakaf lam umum, kon jalan kah bangai. Ya, wéh, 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 nyan jinoe peugöt polisi tidur ubé raya. Jeuet tapeugöt polisi tidur kon pita keujut. Inoe tapeugöt pita keujut ulèe krèk. Karena lagèe keureutah barek meunan, karèt nyan. Jeuet. Ya hana, ubé raya polisi tidur. Rot ureueng hamil nyang meutumpôk inan. Maté gob, reuloh honda gob, soe tanggong jaweueb? Nabi tidak pernah menzalimi. Meusaboh manok hana geuzalimi lé Allah. Hai. Peulara leumo, nyoe saboh teuk. Alèh na leumo gampông nyoe hana hom, malam nyoe hana leumo. Singoh hom. Na ureueng nyang peulara leumo, na ureueng di gampông nyoe ureueng pula tanaman. Ka, ulôn tanyong bak droeneuh. Peue tanaman tapageue, peue leumo taikat? Leumo. Tapi uroe nyoe dah tapeugah bak po leumo meunoe kheun. Hai, leumo droeneuh ipajoh ôn bayang lôn. Tapeugah pageue. Oh, hai po leumo, bèk leumo kai. Ka peugah pageue, pageue geupeugah. Peutanyong bak droeneuh ôn bayam, watèe neubeudôh singoh beungoh, ék gadôh ôn bayam nyang hana neupageue? Sacok, leumo. Barang po leumo. Miseue ôn keupeue tapageue bak bayam? Sabab gadôh bak bayam nyan. Na tom neungieng bak bayam gadôh singoh beungoh neubeudôh, ijak u laén. Meunyoe leumo singoh neubeudôh ijak u laén na neungieng. Rupanya kon ôn bayam gaki, leumo. Meunyoe di Arab hana pageue. Di Aceh lagèe pageue, pageue ôn bayam, ureueng phon tapageue bèk ikat, bèk plueng. Leumo hana pageue, leumo hana meuikat jijak meusaboh lampôh. Kaméng di meunan, deungon kaméng, daging po kaméng ngon kaméng rata bani dua. Nyoe kon ureueng inoe peugah, ureueng gampông lôn. Inoe beuna na para kaméng. Leumo sagai. Kaméng meupeuleueh-peuleueh, leumo meupeuleueh-peuleueh, peugöt pageue gob peugah. Hai lôn ka lôn peugöt pageue, beumanyang lom neupeugöt. Pokoknya salah po. Doa that kupeugöt, beumanyang lom neupeugöt, sabab leumo lôn rayek-rayek lagèe lôn manyang. Ya, cukôp meulanya awak peulara leumo nyan ikat. Leumo ikat. Nyoe hinoe tadi. Meunyoe hana taikat bak ingoh leumo, tacok po leumo taikat hinoe. Lagèe leumo akai nyoe. Nah, itoh ék bak jalan peue huköm? Meulabô jalan. Meunyoe tajak daerah Aceh Rayeuk, oh, leumo bak jalan. Sidroe ku beugésé-gésé mupok moto-moto ngon leumo nyan. Ka rila, kuat peugöt moto 2 juta habéh. Ipo leumo, iplueng tiga ngon leumo. Rugoe oke, boh. Huköm ilanya, jalan nyan teumpat ba moto kon teumpat peulara leumo nyan. Bèk ilèe leumo manök hanjeuet jalan. Nyan aneuk bloe tangen lé teutiek sapeue balak-balak. Sie keunoe, sie keunoe, sie keudeh dan manyak nyan. Ijih rot deh, ijak. Tapi rot noe ikoh, lé awak. Nyan manyak nyan mupok aneuk gob. Nyan teukeudi mupok, kayah ngon awak-awak boh plueng. Hai, keu mupok aneuk gét. Mana-mana, bayeue, bayeue lom. Meunyoe taba bak huköm polisi, teutap salah awak, awak bloe deungon bejak deungon mesin. Seumayang jaweueb, Allahu Akbar. Aneuk wilayah gob. Allah, leumo wilayah gob. Watèe uroe raya ka keureubeuen. Cok leumo keureubeuen. Rok, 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 leumo keureubeuen. Ilôn kana kendaraan di uroe akhirat. Ban taék ateueh tutoe siratal mustaqim, buet ya teuh neuraka su ubé raya. Leumo ijak ju. Ban tableuet, leumo ka lewat, di tanyoe mantong blah noe. Dan tanyoe, peue nyang na lewat? Leumo gob. Ha? Ureueng phon gob. Ureueng geurundong gob. Ubena naleueng labah jih ata gob. Pane lewat keunoe? Nah, awak droen. Bèk tapikir hana zalim, ilôn lôn peugah bak droen. Nyoe saboh teuk contoh. Saboh teuk contoh ureueng gampông Meunjie nyoe, Meunjie. Hah? Jurông Minjé. Ha. Gampông Jurông Minjé nyoe lôn peugah bak droeneuh na ureuëng kaya, uroe nyoe geubloe lampôh bak dayah. Geubloe lampôh lé nyan geujak duek keudeh bireuen. Lampôh ka muju ho muteuen. Lagée nyan na geupeulara padum boh binatang. Uleue, meuruwa inan, siaga bui geupeulara inan, ceurapée inan geupeulara. Tiep malam teukeujot ureuëng gasien di sampéng rumoh. Pruet lé teukeujot kayée plueng uleue raya. Gadôh lé manok ureuëng gasien. Tiga nyan deh, "Allahu Akbar. Ya Allah, deungon peuampon dosa lôn, ya Allah." Beutôi malaikat. Hai. Lampôh Jurông Minjé ubé raya. Hana kacah. Ya, dan nyang mang, neupeubloe di lampôh droeneuh. Bak kah na lom neubuka keu uteuen, keuneuk nyang. Oh, kaya, kaya pungo tu. Kok milanya udeb kupeugah bak droeneuh, Teungku. Ilong hana kubloe nan deukon, bak kupike meunan, péng kubidan kubloe. Ya, tabloe lampôh ubé raya milanya gob, meuzalim gob, Rasulullah hana pernah geuzalimi ureuëng. Ilong meunyoe neujak bak lôn, manok hana kupeulara. Bak kayée bungong hana kupeulara, nyang kupeulara sagai bak mamplam gob bak. Hai kupike pertanyaan malaikat deungon uroe akhirat. Ngon leumo na pertanyaan. Nyan leumo nyang tapeulheueh ideh watée na. Karena ureuëng kaya peulheueh-peulheueh leumo. Geutanda geuréh sagai. B sagai. B dah nyan. Nyang ideh A geutuléh. Ideh Z. Ka keuh inan rabe-rabe leumo. Ideh makanan gob, ideh lam lampôh gob, ubé na ideh leumo nyan. Roh keunoe peubloe jak sikula di kedokteran, jak beuet. Roh gampông keu beulaga dum. Bukon, geubi makanan, geupeukuliah aneuk geuh ngon leumo ipajoh lam, ipajoh ata gob. Ha, peue gabut? Leumo iéh bak jalan na ladôm na jiéh. Jadi titit, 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 hana geusé leumo. Pam dapoh, dapoh, dapoh leumo, leumo, preman bak peunara leumo ni. Kaya ada gaji hang leumo. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyan huköm. Alèh nyan huköm peugah papan bunga bak jalan. Huköm. Papan bunga bak jalan huköm. Nyan jeuet. Rubah papan bunga nyan, nyan mubazir buet. Nyang keu jeuet uroe nyoe peukara-peukara kafé deuh lam kehidupan geutanyoe. Nah, jamaah yang dirahmati Allah. Na rindu keu Nabi. Lhèe boh golongan han meurumpok ngon Rasulullah. Nyoe ka abéh. Nyoe lagak lom. Tapi han ubabeh bi'um dong. Lhèe boh golongan han meurumpok ngon Nabi. Nyang peurtama soe? Al-'aqu walidain. Ureueng nyang durhaka ngon dua droe ureueng syik. Ka lôn tanyong. Meunyoe ureueng syik mantong udép, soe nyang hak jaga? Aneuk inong na, aneuk agam na, soe nyang hak rawat ureueng syik ka tuha? Jinoe ureueng, uroe nyoe, jameun nyoe, bak soe nyang lamèe ureueng syik? Bak aneuk inong. Kutanyong, soe göt meulintèe geuh ngon aneuk agam droe? Göt agam meulintèe, geuh jeuet meulintèe kaya-kaya. Di aneuk agam geuh-geuh pakon doa ureueng syik aneuk. Jadi geukheun lôn hai kujak bak kah. Pokok lôn galak bak rumoh sinyak nyang inong. Ya. Jinoe meunoe ikheun lé peurumoh teuh, "Hai bang, bèk neupeuduek mak, inoe hai kupike lôn. Mantong geuroh-roh éh, geuroh pakong, macam-macam." Ya, ikheun. Heh! Ureueng agam. Siribèe droe ureueng inong tari han geutuka ngon èk meurajadi mak. Kon ngon mak, èk meurajadi, èk gieng nyan. Mantong meuhai èk mak ngon inong tari putéh muka itam gaki. Peurumoh uroe nyoe jeuet tagantoe, ma hana pat gantoe. Lôn meuninggai ureueng syik tsunami Banda Aceh, lam kandông geuba saboh mak nyang ubit 3 thôn saboh. Uroe nyoe geugantoe ya bu mak laén na lhèe boh gantoe, teutap hana saban keu ma droe. Syeuruga lam donya dua droe, mak ngon yah. Meunyoe peureulèe lé geutanyoe beuseunang sigoe-goe jingeuk mak ngon yah. Mak hana galak geujak duek bak rumoh tanyoe, walaupun rumoh tanyoe lagak. Ayah hana geutem duek bak rumoh tanyoe, walaupun rumoh tanyoe lagak. Yo geuh peurasaan ubé raya. Mak hana kuat meulakèe bak geutanyoe, ayah hana kuat meulakèe. Meunyoe geutanyoe, kuat meulakèe. Hai. Meunyoe ayah geujak bak geutanyoe, urugoe geutanyoe pula bak nyan. Urugoe geutanyoe, itu hana muphom jok péng keu ayah. Tawoe bak gobnyan, laba geutanyoe lom. Lôn tes. Watée nyan aneuk lôn limong. Lôn jak beudoto Bireuen, lôn woe Simpang Uleuen keudeh, lôn Bayu tinggai. Lôn kheun bak mi, tagun makanan nyang mangat, tabu jeuet, jeuet. Ureueng tuha keu galak sang keueung. Lôn tagun eungkôt gabue sang keueung. Alheuh nyan udeueng lôn bloe 70 ribée, udeueng 70 ribée. Padum kah? Modal lôn 70, 70 padum? 120 kan? Nyan modal, keunoe kira, asai laba. Alheuh nyan breueh lôn bloe 20 ribée. Padum? 160. Lôn pasoe dalam rantang, lôn ék moto, lôn puwoe aneuk limong droe. Roh keudeh Simpang Uleuen, neungieng soe laba. Uroe tawoe bak ureueng chik, peue laba. Ya, kan? Abu, pajoh bu, pajoh bu sama-sama, pajoh galak, pajoh makanan. Alheuh nyan lôn peugah bak droeneuh. Alheuh pajoh makanan, lôn kheun, "Abu, lôn nak beurangkat u Bireuen, nyoe bék teulat that ceuramah, makan hawa ju, nyoe." Lôn nak woe ju lakée idin. Geutamong u dalam, geucok péng 100, geujok bak aneuk lôn. Ini bagi sama adik ya. Seorang 20. 20. Berarti modal lôn padum bunoe? 160. Nyang ka geupulang 20. Padum teuk tinggai? 60 kan? Neungieng ureueng chik nyoe bék hana ayeuen jih. 60. Nyang geukheun, na breueh keu teuma. Hai, peue hana breueh, tabloe. Meunyoe bak alam, meunyoe leublang cit hana, ada breueh tameukawen. Oh, meunan. Geucok breueh bak lheueh panen dua boh sak geutiek lam moto. Brok-brok geutiek. Kaseb. Aku ni até mah kaseb, meukeudroh na kupuwoe lôn. Seunang até bunoe. Asam keueung ngon eungkôt dicrok, udeueng dicrok. Ya kan? Kan seunang até ureueng chik nyoe. Nah, alheuh nyan saboh breueh 200, dua boh breueh 400. Kutanyong bak droeneuh padum ka laba lôn. 340, ya. 340. Oh, ha, 340. Alheuh nyan geukheun, na u. Boh pané u abéh bucah buat rumoh lôn. Geucok boh u nyang keu lheueh geusundak, na nyang hana meusundak hana geutiek. Nyang keu lheueh meusundak ka hana geutiek. Geutiek, geutiek lam moto. Lôn kira 50. Padum ka laba lôn? 410, kan? 440, kan? 440 laba lôn. Geukheun kaseb. Hai ka bunoe kaseb. Ka meunyo han seb kacok bak u, culok lam moto, bak u lam moto. Bak u geubi lé ureueng chik tanyoe nyoe. Nyan ban, lôn kheun ngon mi, hana rugoe droe ayah. Kok sayang ya. Nyoe-nyoe dum ureueng tuha rindu deungon aneuk, hana peureulée péng iboh nyan. Ilôn teuingat peugah bak lôn seueu. Lôn jak beudoto keudeh u Lhokseumawe, oh, keudeh u Langsa malam nyan. Di sinoe di daerah Pantai Labu lewat di Tanjung Binjai, di Matang Pudeng. Lôn ngieng moto Abu, ipat Abu, ipat Abu Helmi. Nah, titit. Geuklakson tu, titit. Ha, lôn klakson kan. Lôn beurangkat laju. Rupanya ureueng chik lôn geuteupeue moto aneuk lewat. Geungieng, oh, nyang moto siat lôn. Alheuh lôn ceuramah hai mieng luwah peugah bak droeneuh. Rindu that ureueng chik keunoe. Alheuh lôn ceuramah, lôn woe poh 12 malam, lôn peuék moto poh 1 geutelepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat kah nyan?" "Nyoe pat lôn ceuramah di Langsa." "Aneuk muda, na kungieng moto kah bunoe. Aneuk, watée kawoe keunoe kapiôh bak lôn, rindu keu kah." Tahu tu. Oh, beurawa. Rindu keu kah. Jeuet Abu, peue tan pajoh, peue tan pajoh. Kubloe mi jeuet. Jeuet. Poh 3 malam mi keu ureueng tuha 75 thon. Kira-kira peue filem, peue ék pajoh peue han. Cuman filem lah kan. Tapi hakikat jih rindu, rindu keunoe. Aku lôn tanyong lom, peue tan pajoh lom boh pit, lôn bloe boh pit. Hai tanyong dakwah, aku lé seudeukah. Habéh keu gobnyan 150. Lalu lôn beulanja lôn boh pit, lôn boh. Untuk kiban jaga neuron deungon troh lôn boh lhèe keunan. Jaga, ku sibupreh aneuk ku. Alah, mak eu ingat. Jaga bupreh cit. Nyan boh kayèe nyan cit tan pajoh, martabak uroe cit tan pajoh. Nyang ngieng muka keunan nyoe rindu. Ban trok Simpang Uleuen lôn tanyong. Lôn telepon. Ring, pat tu, pat keunan. Pat kah nyan? Karab troh Simpang Uleuen Abu, ka jeuet kuteubiet nyoe. Daerah Bahlawi lôn tinggai Simpang Uleuen Abu. Jadi ban geubuka na bak musala, troh bak binéh jalan, bak binéh bak bailong rumoh binéh jalan. Geubuka geupreh, troh moto lôn keunan geupreh. Geudong ureueng chik rumoh nyan malam geupreh aneuk. Alah, hana kuingat dah. Geupreh aneuk geuh woe. Seandai jih talewat laju hana tapeugah bagi. Na putôh harapan ureueng chik. Ban trok keunan poh 5 malam lôn duek lôn peugah awak, ngon lôn lam moto hana papai mata ru. Bak geupreh aneuk poh 5 malam. Duek lôn inan peugah-peugah haba ngon 12 minét. Kawoe keudeh han kapiôh inoe, hana kaéh inoe. Hana lôn éh Abu sabab meukarat dan teungoh na acara lôn. Geudong geupreh lam doa, "Ya Allah, na gurée seulamat na lôn bak jalan." Lam doa, deuh teudeungoe. Bèk musibah bahaya sapeue, bèk bahaya, bèk mara bahaya sapeue, ya Allah. Akhirnya lôn woe Abu jeuet. Lôn mumat jaroe lôn jok péng 200 bukon. Beumudah rezeki, beunyoe, beujih. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Lôn beurangkat geupreh, gadôh moto lôn barô geutamong biaya. Nyan ban ureueng chik rindu. Hana peureulèe tawoe sibongkah beulian. Watèe geungieng cucoe woe u rumoh sép bahagia. Geukheun lôn mak kuwoe beuh jeuet, woe hawa keuh, nyang hawa aneuk geuteupeue mak. Tapi lé aneuk hana jiteupeue hawa mak. Hana jiteupeue. Geuwoe lôn woe, mak ban woe, lagèe nyan. Makanan geuteupeue. Miseue lôn kuwoe mak beuh jeuet, lé mak meunoe ka bungkôk, geutagun, geumeulintèe, geukuah mangat, geubisah, geuyah kuah mangat keu aneuk, geucucoe kuah bèk eu, geutagun. Miseue tapeugah lôn hana teuh kuwoe mak eu, na acara laén. Makanan ateueh meja ka lheueh geuhidangkan, meukeupakö tadi. Pakon geupeugah makanan? Kareuna aneuk geurindu watèe pajoh geutuan. Sang-sang ngon bungkôk bunoe deungon aneuk ipajoh makanan cucoe geuwoe sit teunang, sang sehat. Man jinoe uroe nyoe ma takeubah ideh lam rumoh, rumoh lampu 5 watt ma baroe. Geu-eu ma tinggai ka jeuet keu meuruwa lôn meuhana. Kok sayang lôn wah baroe. Meunyoe mak ka beuhe lakèe péng bak geutanyoe, péng nyan ka beureukat. Hai nyak, kami péng 10 ribèe, ku nak meuubat. Jeuet-jeuet mak, hana tamutang mak, bèk tapeugah hana. Nyan neukheun hana péng ku mak. Beumaté nyang lakèe lé mak, maté. Geutanyoe makin neubi, ha, neubi, neubi, neubi. Makin hana, makin hana. Na neubi, neubi, neubi. Nyan bak ma tu. Tapi mak han geutem, mesti takheun kan. Hai nyak, abi péng 20 ribèe siat. Kumutang pih jeuet. Han jeuet lakèe bibit, kumutang pih jeuet. Tak sakét paham, krek-krek paham, paham. Han? Han, neubi péng, kabi péng siat. Ira neuh mak na dan pajoh bak muli, pajoh bak muli nyang krek-krek nyoe. Nyan dah peugah keu ma. Ilôn kan saboh keuluwarga 12 boh aneuk. Lôn keuluwarga 12 droe. Ramé, bandum ka seuleusai. Hana lé abu tinggai keu sidroe geuh. Ada ureueng nunduk. Ya kan? Mamak baroe jih peugah bak droe teuh ubit. Meunoe gantung paha sabe bak geupeulahé teuh. Sakét lam paha. Ingat uroe, uroe nyoe asam urat sakét. Tiep sakét peugah bak droe teuh, ureueng chik geutanyoe geuteun baroe jih sakét. Geuteun hana meuubat lagèe nyoe. Geupeugah sakét, meunoe peugah geugantung lé meunoe aki ureueng chik. Kok sayang umat, dan pikir uroe nyoe sép alam nyoe udép, dah buat ubat. Lôn uroe nyoe ka na péng, ureueng chik inong han teumé meuseunang. Tapi uroe nyoe lôn peugah jamaah dalam Allah, meunyoe na ureueng chik, bèk meubagi. Bèk meubagi. Peue nyang geulakèe neubi, neubi. Maka uroe nyoe, aneuk agam nyang han jitueng ma tuan, aneuk inong nyang hana jitueng ma tuan, nyan aneuk inong nyan jeuet cre ju. Balap lam laôt. Jadi tanyong kan, nyan gaséh bah. Tapi gak dijaju nyoe bagi dah. Nyan lagak aju. Ulôn dayeuh siat tu ureueng inong, ureueng agam, biar lagu, biar tu, biar tu, biar tu, biar tu. Ada hai dengar biar tu. Biasa nama dah akan wa ju pepe mata biar tu. Nak gubelot, neuplueng, neuplueng, neuplueng. Ah, pakon? Karena memang hana ramé dah, sidum noh tu kan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik mantong udeb nyan adalah permata yang sangat berharga. Rezeki yang berkat ketika rhot bak jaroe ureueng syik. Meunyoe peurumoh han itueng aneuk ma geutanyoe, cok peurumoh pinah. Pakon kaya meulintèe karena itueng ureueng syik geutanyoe. Pakon aneuk meurôh-rôh karena ma han itueng lé. Meunyoe ka meuninggai ureueng syik, buta geulakèe, soe brat geuharab watèe lam donya geutanyoe ngon ka meuninggai lam uruek. Brat watèe lam uruek, kan? Aneuk meutuwah. Kok ramé kah kukeubah lam donya, ikah hana kabi sapeue keu lôn aneuk gob, ipat kok man ramé jih. Ikirém Fatihah, iwakaf ini itu, itu nyoe hana. Hana sapeue, taduek keudroe lam uruek nyoe. Padahai taduek mantong jeuet tapreh makanan hana ibi. Geupreh mak nyang na sagai bak puncong ija. Bak puncong umpang inan. Geukok nyan, ikah hana sagai, hana sapeue na geuh. Pane na, teuma na neuk hana ikira keu lôn, lôn peuduek geupreh, hana meuruah itu. Nyang geujeuet ureueng syik tiep malam Jumat geupreh. Karena geukheun lam nazam. Nyoe karab habéh. Malam Jumat ulama peugah, jiwa arwah u rumoh tangga, jasa aneuk nyang ka neukeubah, lagèe seudeukah meusikrek doa, geudong bak pintoe jaroe meulayang. Arwah masa nyan geurhô ié mata, geuingat aneuk mantong di alam, yue tulông gobnyan meusikrek doa. Geuingat aneuk mantong di alam, yue tulông gobnyan meusikrek doa. Bajèe ngon ija tinggai keunangan, batanyoe pandang, oh meusyin mata, geuingat aneuk mantong di alam, yue tulông gobnyan meusikrek doa. Makanan mangat tan lé neupeusan, tan lé neusayang rumoh nyang raya, nyang na neuharab nibak masa nyan. Doa bak Tuhan ngon até ridha. Ureueng nyang tan lé lôn boh tamsilan, ibarat karang lam laôt raya, meuapong-apong dalam geulumbang, seubab laôt nyan bintéh jih hana. Ho, aneuk meutuwah. Ikah keuingat ilôn, kusayang bukah lam donya. Tapi kah bukah na keuingat keu lôn, sikureueng ék kujaga. Tapi lôn sidroe hana ka keu lôn, aneuk meutuwah. Taberjuang uroe nyoe keu aneuk, tapi aneuk hana teuingat keu lôn. Dan bagi ibu. Uroe nyoe kumita péng jula jaloe lôn keu aneuk. Hawa kusilop 300 ribèe. Kucop-cop silop nyan hai kuloe laén. Padahai péng ku bak jaroe pakon, kumita keu aneuk. Lagèe nyan doa, ureueng syik meudoa udép doa. Hana puyoe, hana péng, ureueng syik peue nyang geulakèe ka abéh. Ilôn uroe nyoe lôn woe di ateueh peusan nyan, meusti nanam ilôn. Abah lôn neubloe martabak, neubloe bubur-uring, neubloe nyoe, wak mita mantong jalan. Gohlom ureueng pok nyan gohlom troh rumoh. Tapi hana teuh-teuh, maka bloe nyoe ka abah siat. Hana meukat lé ka abéh. Ijih beungoh teuh, padahai mantong. Nyo kan? Nyoe realita di lapangan nyang tasaksikan ureueng. Maka jamaah yang dirahmati Allah, adak lôn peugah habéh pih hana habéh lé. Padahai lôn nak peugah peugöt lom. Sabab jih filem na makin ujong makin göt, aneuk muda han maté, bandit maté mandum. Teuma tak mungkin kusampaikan lagi karena waktu yang memisahkan kita. Insya Allah di lain waktu kita akan berjumpa. Kira-kira lôn ngon droeneuh na hi meurasa jiôh. Padahai barô meurumpok 2 jam, tantang 2 thon ka meurumpok, ya. Kenapa? Hatiku dan hatimu tidak akan pernah berpisah. Ah, ka nyang beu teuk kan. Pakon ureueng beungéh su ubé raya. Padahai ureueng nyang beungéh 60, 80 kilo meucupo. Nyang peugah batang. Lok cipak meungeuleuôn tu. Hinoe taduek deungon leuôn, leupah leuôn. Kok teuga ureueng, ngon Fir'aun teuga jih. Lé geutak gob kan. Nak teupeue kan. Ubé raya, nan teuka. Nan teuka. Karena hati telah menjauh. Meunyoe hati ka jiôh adak meucupo han deuh nyan. Nyoe miseue kan tunangan idéh di aneuk dara nyan idéh Malaysia. Ijih inoe di gampông Jurong Minjèe. Teungoh malam, malam lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beda raya tak nama sobat. Mak keudeungoe. Deuh deungoe puhan dah deh. Deuh. Hati tu. Pana. Icong bak sawét. Kok buet ni icong bak sawét teungoh malam, bang. Deungoe kumita péng, teutép keu manyam. Padé manyam ka. Sikureueng ti manyam teuk. Neupuwoe bungong sawét mantong, neuba keunoe. Manyam sawét neuba keunoe mantong ka jeuet. Pakon deuh tadeungoe kareuna hati trok. Lôn meupisah siat teuk ngon droeneuh pasti teuingat lôn. Maka neungieng bunoe watèe lôn ék ateueh mimbar hana that dari lôn ék. Tapi 2 jam kemudian, ék dari lôn kan. Nan beukon, hati ka trok. Nya kan? Watèe neuék lôn, lôn bunoe hi ureueng asing jadi, hana ngon. Ulôn teungku nyan that raya kai ni kai tu macam nampak. Nya kan? Tapi ka trép neuduek até ka mikat dari mata. Meunan si ureueng droeneuh dari pakon karena lôn hana jurang peumisah. Maka jamaah yang dirahmati Allah, namamu, wajahmu telah terukir di hatiku. Tapi nomor HP-mu tidak ada di HP-ku. Cuma seupôt ata Abi Mumcik lagèe leumbôi. Man leumbôi Abi Mumcik keupeue tu. Man jeuet cit. Oh, ka Abi Mumcik keudeungoe. Alhamdulillah terhubung lôn keunoe karena Abi Mumcik. Ya kan? Ka. Beuet jaroe ilèe bèk lé beuet punggong. Jaroe bèk punggong, jaroe. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Allah, neupeuampon segala kesalahan dosa ureueng syiek kamoe. Neusayang keupada ureueng syiek kamoe, ya Allah, sebagaimana gobnyan geusayang keupada kamoe. Neujadikan kuburan ureueng syiek kamoe saboh keubon daripada keubon syurga, bèk neujadikan saboh lubang daripada lubang apui neuraka, ya Allah. Bah geuistirahat ureueng syiek kamoe lam alam barzakh, geupreh tibanya uroe kiamat, ya Allah. Bèk neuadeueb ureueng syiek kamoe, ya Allah. Mereka sangat lelah di dunia, ya Allah, untuk merawat dan menjaga kami, ya Allah. Kadang-kadang geutinggai seumayang di ureueng syiek kamoe, kadang-kadang bak geumita raseuki tuwoe keu ibadah, tapi cinta mereka tidak pernah berkurang kepada kami, ya Allah. Ya Rabbal Alamin, irhamna, irhamna, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman, wakhsurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman, ya Allah. Neupeuudeb kamoe lam iman, ya Allah. Neupeutamong kamoe deungon iman dalam syurga Droeneuh, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Neujadikan kerabat-kerabat kamoe nyang saleh dan salehah. Neujadikan aneuk-aneuk kamoe aneuk nyang saleh, ya Allah. Ya Allah, neubri keusehat keupada kamoe, beu ék kamoe ibadah, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, neujadikan kamoe sebagai hamba yang selalu istiqamah menuju ridha Droeneuh, ya Allah. Neubri kaki kamoe untuk melangkah menuju ridha Droeneuh, ya Arhamar Rahimin. Neupeuteutap hati kamoe dalam iman dan agama dan ridha Droeneuh, ya Rabbal Alamin. Ketika kamoe sakaratul maut, teumé kamoe kheun kalam la ilaha illallah. menjadikan kamoe hamba yang husnul khatimah, ya Rabbal Alamin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Amin ya rabbal alamin. Kana idin untuk woe, woe cok silop droe, bèk cok silop gob. Woe ngon lakoe droe, bèk woe ngon lakoe gob. Beutroh rumoh droe, bèk meusangkot ngon rumoh gob. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.